Сырдык санааны саҕан, кэрэни кэрэхсээн, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Кэлбит кэрэ күнүнэн бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ! Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир саҥа күн биэрии быһа эфиргэ 9 чааска диэри үлэтин саҕалыыр. Бука бары киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар бука барыгытыгар үтүө саҥа үүммүт сарсыарданан буолуохтун. Бүгүҥҥү кэрэ күнү эһигини кытта бииргэ көрсө кэллибит ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Халандаары арыйабаттаабыппыт бүгүн балаҕан ыйын сүрбэ бэһис күнэ буолар. Таһырдьа оттон түннүкпүтүн арыйабаттаабыппыт туман да туман Дьокуускай куоракка ол аатыттан син күһүҥҥү кэм буоларын быһыытынан тымныйан эрэр, сөрүүдүйэн эрэр, онон таҥаспытыгар саппытыгар болҕомтобутун ууруохха, төбө сыгынньахха сылдьымыахха, булгуччу бэргэһэлээх сылдьаммыт бэйэбит доруобуйабытын харыстаныахха күндү көрөөччү. Аха, оннук билигин оттон бэргэһэ, үтүлүк уонна бу хаарпык кэтэр кэм кэллэ диэн этиэххэ наада. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн балаҕан ыйын сүрбэ бэһис күнүгэр аан дойдуга фармацевт күнүн бэлиэтииллэр эбит. Онон бу идэҕэ үлэлиир дьону бука барыгытын эһигини фармацевт күнүнэн итик истиник идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит. Саҥа нэдиэлэ саҕаланна, саҥа саҕахтар, саҥа арыйыылар, саҥа ситиһиилэр бука барыгытыгар таһаарыылаах үлэ, үөрэх нэдиэлэтин баҕарабыт. Кыаллар сатанар буоллаҕына күҥҥүтүн саҥа күннүүн көрсүҥ, саҥа күҥҥэ эһиги элбэҕи билэҕит, үгүс элбэх ситиһиилээх дьону кытта билсэҕит, күүс-сэниэ эбинэҕит, онон кытаатаҥҥыт Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит биэриитин кытта саҥа күҥҥүтүн бииргэ көрсүҥ. Уонна дьэ бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕын, ону билигин истиэххэ, билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 5-8 градус тымныы этэ, күнүһүн 8-11 градус сылаас буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар 2-5 градус тымныы, күнүһүн 8, онтон сорох сиринэн 10 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 1-5, күнүһүн 13-17 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 0-2 күнүһүн 13-18, Өлүөнэ ылын тардыытынан 0-2 күнүһүн 5-7 градус сылаас, арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 1-3 күнүһүн 17-19 градуска тиийэ сылыйыаҕа, Халыман Дигир улуустарыгар сорох сиринэн 1 градус сылаас, сорох сиринэн 2 градус тымныы, онтон күнүһүн 1-4 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 2 градус тымныы, итиэннэ 7 градус тымныы, күнүһүн 2-5 градус сылаас, хотугулуу-арҕаа улуустарга 2 градус тымныы, сорох сиринэн 5 градус сылаас, онтон күнүһүн 4-11 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 5 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ иккиттэн сэттэ миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 9 итиэннэ 11 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Бу кэмҥэ үлэҕитигэр, үөрэххитигэр, уһуйааҥҥытыгар бараары сылдьар көрөөччүлэрбитигэр ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон билигин Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын истиэххэ, болҕойуохха. Үтүө сырдынан Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияға Лилия Уваровская үлэлиибин. Ил Түмэн хэттис ыҥырыылаах мунньаҕа балаҕан ыйын хүрбэбэһис сүрбалтыс күнүгэр ыытыллыаҕа. Саҥа састааптаах мунньаҕы Саха сирин норуот депутата Иннокентий Романов арыйыаҕа. Ол курдук хүрбэбэһис чыһылаҕа бэрэссэдээтэли, бэрэссэдээтэл бастакы солбуйааччытын уонна солбуйааччылары талыахтара. Хүрбалтыска саҥа кэмитиэттэри уонна кэмитиэт бэрэссэдээтэллэрин бигэргэтиэхтэрэ. Маны тэҥэ саҥа сенатор талыллыаҕа. Балаҕан ыйын хүрбалтыс күнүгэр Ил Дархан прямая линия биэриигэ быһа эфир кэмигэр республика олохтоохторун ыйытыктарыгар хоруйдуоҕа итиэннэ регион сайдыытыгар саҥа соруктары билиһиннэриэҕэ. Биэрии Дьокуускай бириэмэтинэн киэһэ сэттэ чаастан саҕаланыаҕа итиэннэ телевидение, радио уонна Айсен Николаев официальнай социальнай ситимнэригэр барыаҕа. Эфирин ВК Саха, Якутия Хүрбөтүөт, Россия Хүрбөтүөт телеканалларыгар көрүөххэ, маны тэҥэ Тэтим, Виктория Саха, СТВ уонна Россия араадьыйатыгар истиэххэ сөп. Вопростары Саха сирин сүүс сыллаах сайтыгар эбэтэр Вопрос главе Якутии чат-ботка телеграмҥа ыытаҕыт. Саха сирин технопаркатын резиденнэрэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар анаммыт бырайыактары дойду президенин иһинэн Саха сирин бастайааннай бэрэстэбиитэлигэр Андрей Федотовка билиһиннэрдилэр. Ол курдук анал байыаннай дьайыыга ыытыллар техникэни, тэриллэри, малы-салы көрдөрдүлэр, олор истэригэр байыаннай условияҕа сөп түбэһиннэрэн оҥоһуллубут эндуро мотоциклы билиһиннэрдилэр. Технопаркаҕа оҥоһуллубут тэриллэр бары тымныыга, моһуога суох үлэлииллэр, ураты кыахтаахтар уонна үрдүк хаачыстыбалаахтар диэн иһитиннэрдилэр. Компания технопарка сегодня, в принципе, на мой взгляд, готова к достаточно большому серийному производству. Хочу отметить серьезное продвижение продукции Хатутента. Они готовятся к тому, чтобы стать резидентом технополиса «Эра». Это инновационный технополис Министерства обороны, который занимается всеми инновационными разработками. И уже, мне кажется, что наша компания близка к тому, чтобы войти уже и в государственный оборонный заказ. Үлэ кыбаартала креативнай кластерга Мин бизнеһим 2023 Саха сирин урбаанньыттарын форума түмүктэннэ. Бөдөҥ тэрээһиҥҥэ быһа холоон 1,5 тыһыынча кэриҥэ киһи, 35 балаһаакканнан 56 спикер, олар истэригэр Москва уонна Владивосток куораттартан ыҥырыылаах ыалдьыттар кытыннылар. Ол курдук урбаанньыттар бизнес эйгэтигэр билиҥҥи суолталаах хайысхалары, бэйэ дьыалатын сайыннарыыга саҥа инструменнары ырытыстылар. Маны тэҥэ араас төгүрүк остуоллар, панельнай сессиялар, мастер-класстар уонна мунньахтар буоллулар. Санатабын, тустаах тэрээһин дьоҕус уонна орто урбаан итиэннэ биирдиилээн урбаан көҕүлээһинин өйөөһүн национальнай бырайыак чэрчитинэн буолан ааста. И продолжим здесь. Урбаанньыттар уонна урбаан эйгэтэ билигин биһи республикабытыгар улахан экономиканы сайыннарар уонна хамсатар күүс. 110 тыһыынча кэриҥэ киһи бу билигин урбаан эйгэтигэр үлэлиир. Бу маннык республика урбаанньыттара мустан кэпсэтэр, биир санааҕа кэлэр площадкаларын биһи эмиэ туһанабыт. Уонна биир сомоҕо буоламмыт биһиги бу кыһалҕалары туораан урбаанньыттарбыт уонна уопсайынан республикабыт социально-экономическай сайдыытын вопростарын бииргэ торумнаһабыт. Саха сириттэн төрүттээх бастакы летчик дьахтар аатын үйэтиттилэр. Калининград куоракка Дьоруойдар аллеяларыгар Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕар Вера Захароваҕа мемориальнай доска туруордулар. Кини 104 биирис бастакы Белоруссия фронун санитарнай авиаполкатыгар сулууспалаабыта, бойобуой сорудахха сылдьан бэлиэҥҥэ түбэспитэ. 1905 сыл тохсунньутугар босхолонон авиаполкатыгар төннөн Берлиҥҥэ тиийэн кыайыыны уһансыбыта. Иккис степеннээх Аҕа дойду сэриитин икки уордьанынан уонна Германияны кыайыы иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Боевой летчик Захарова. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспаҕа махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, күн устатыгар сахалыы сайаҕас тылынан тахсар саамай сибиэһэй сонуннары биһиги ханаалбытыгар көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги көрөөччүлэрбит саамай күүтэр көһүтэр рубрикалара сулустар кэпсээннэрэ буолар. Бэлэмнэниҥ, күөх экраннаргытыгар чугаһааҥ, эһиэхэ анаан сулустар сүбэлэрэ тахсар. Хой, үгүс үлэни үмүрүтэр, сытыытык турар боппуруостары быһаарар күнүҥ. Онуоха аттыгар баар эйигин өйүүр, өйдүүр дьон сүбэлэрэ элбэҕи быһаарыаҕа. Таптыыр киһигин чугас доҕоргун кытта ханна эмэ сүргэҕин көтөҕүөҕэ. Оҕус, кыра сыыһа туттунуу баар буолуон сөп. Ол эрээри дьулуурдаах майгыгынан кыайыылаах тахсыаҥ. Күн иккис аҥаарыгар көрсүһүү, чугас дьоҥҥун кытта алтыһыы күүс сэниэ биэриэҕэ. Игирэлэр, улахан дьыалаҕа күүскүн сэниэҕин бараабатыҥ ордук. Күн иккис аҥаарыгар айар-тутар дьоҕуруҥ арыллыаҕа. Саҥаны, сонуну олоххо киллэрэргэ уустугурдуоҥ суоҕа. Арак, бүгүн өр кэмҥэ кыайтарбатах үлэҕин быһаарыаҥ. Күн саҕаланыыта дьиэ кэргэҥҥэр өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Ол эрээри бу мөккүөр түргэнник быһаарыллыаҕа. Хахай, суолталааҕы быһаара охсорго тиэтэйимэ. Аттыгар сүбэһит элбэх, ол эрээри сөптөөх сүбэни биэрэр киһи аҕыйах. Күн иккис аҥаарыгар үтүө сонун истиэҥ, соһуччу үөрүүнү билиэҥ. Кыыс, эн ылсыбытыҥ барыта олус судургутук, чэпчэкитик табыллан иһиэҕэ, айаныҥ ситиһиилээх, табыллыылаах буолуоҕа. Атыы-тутуу эмиэ эн диэки. Ыйааһын. Дьону кытта кэпсэтиигэ тылгар-өскөр болҕомтолоох буол. Бүгүн киирбит сонун санааларгын олоххо киллэрэргэ тиэтэйимэ. Киэһэтин соһуччу үөрүү күүтэр. Скорпион. Ситиһии хайдах кэлэрин эккинэн-хааҥҥынан билэр күнүҥ үүммүт. Уруккаттан мунаахсыйа сылдьыбыт ыйытыыларгар хоруйдары тобулуоҥ. Чугас дьоҥҥун кытта сыһыан үчүгэй. Охчут. Олус үчүгэй күн. Туох да уларыйыы буолбатаҕын иһин, уура сылдьыбыт дьыалаҕын быһаарыаҥ. Күн иккис аҥаарыгар бэйэҥ бэйэҕэр хаалан санааҕын саҕалыыргар тоҕоостоох кэм. Чубуку. Күн бастакы аҥаарыгар улахан эппиэтинэстээх үлэҕэ ылсыбатыҥ ордук. Күн иккис аҥаарыгар сонун иһитиннэрии, кэрэхсэбиллээх этиилэр сэргэхситиэхтэрэ. Күрүлгэн, бүгүн эн күнүҥ. Саҥа саҕалаабыт дьыалаҕын ситиһии, табыллыы күүтэр. Аттыгар эйиэхэ көмөлөһөр киһи үгүс. Үпкэ-харчыга болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Балыктар, халтайга бириэмэҕин атаараргын туохтааҕар да сөбүлээбэккин. Мантан сиэттэрэн туһалаах дьалын саҕалыыр баҕа санааҥ баһыйар. Сөпкө толкуйдуугун, туохтан да иҥнибэккэ, иннин хоту баран ис. Күндү көрөөччүлэрбит, хас саҥа күн үүннэ даҕаны элбэх сонун нуобас элбии түһэр. Онуоха биһиги аан дойдуга Арассыыйаҕа уонна бу бэйэбит дойдубутугар туох буола турарын, сонуннарын хаамай сибиэһэй диэбиппитин эһиэхэ таҥан мунньан аҕаллыбыт, ону билигин иһитиннэрэбит. Ол курдук тулалыыр эйгэни тупсарар уонна үтүөнү тарҕатар туһуттан Испания худуоһунньуга дьиэтэ суох бэйдиэ сылдьар куоскаларга анаан суолга бу курдук дьиэлэри оҥорор эбит. Аха, бу кини бу худуоһунньук оттон бу үлэтин бэйэтин үлэтин таһынан үлэлиир эбит сөп уонна бу манныгынан дьарыктанар эбит. Аха, кини биир үлэтин бу устууга көрөҕүт, онтон кырдьык даҕаны күндү көрөөччүлэрбит үтүөнү эрэ баҕарыахха уонна үтүө үтүөнэн төннөрүн умнумуохха. Эппиккэ диэри мин инник дьиэлээҕим эбитэ буоллар. Үчүгэй баатык толкуйдаабыт дии. Онтон Москва куоракка олохтоох бэтэринээр Корги диэн боруодалаах ыты быыһаата. Кэпсиибин, ол курдук Хаммер диэн ааттаах ыт хаһаайыттарын кытта айылҕаҕа сынньана сылдьан биир киилэ кэриҥэ тааһы сиэбит эбит. Сүрүн төрүөтэ ол тааска хаһаайыттара шашлык маринадын куппуттар эбит. Ону ас дии санаан ким да көрбөт кэмигэр сиэн кэбиспит. Айылҕа хаамыытынан биллэн туран, ол хаамыскалар сатаан тахсыбатахтар. Ол иһин да буолуо хата кэмигэр хаһаайыттара көрө охсон ветеринарияҕа илдьэн биир миискэ кэриҥэ хаамысканы иһин хайытан таһаарбыттар. Билигин бу ыт туруга этэҥҥэ диэн иһитиннэрэллэр, онтон кырдьык эпиккэ диэри маннык курдук кэпсээни истэ олорон киһи хайдах эрэ долгуйар диэ. Аха, онон били бука барытыттан сэрэхтээх эрэ буолуохпутун наада. Аан дойдуга аатырбыт классик, композитор, музыкант, дирижер Вольфганг Моцарт айымньыта ыарыыны үмүрүтэр, аһардар диэн медицина үлэһиттэрэ быһаарбыттар. Ол курдук, кыһыл оҕо төрөөтүн кытта аан маҥнайгы прививканы тилэҕэр туруораллар. Бу ылбыт ыарыыта түргэнник ааһарын туһуттан Моцарт айымньытын оҕоҕо иһитиннэрдэххэ чэпчэкитик аһарынар диэн медицина учуонайдара дакаастаабыттар. Онон күндү ийэлэргэ бу олус үчүгэй сүбэ курдук буолар. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бука бары үөрэ-көтө уһуктуохха уонна хасыр да дааҥы аһылыкпытын тэбис тэҥҥэ аһыаххайын биһиги ханаалбытын кытта тэҥҥэ буолаҥҥыт бииргэ буолун. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги эппитин-хааммытын чэбдигирдэргэ, доруобуйабытын көрүнэргэ, чэгиэн-чэбдик буоларга хайаан даҕаны ас олус улахан суолтаны ылар. Ол туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсии-ипсии кэллэ уонна ханнык аһы сиэтэхпитинэ биһиги чэгиэн буоларбытын илиитинэн оҥорон көрдөрө кэллэ. Рут Хва биһиги саамай солбуллубат ыалдьыппыт үтүө сарсыардын. Үтүө сарсыардын. Үтүө сарсыардын Рут. Дьэ кырдьык даҕаны бу Аскалон эппитин курдук биһиги тугу аһыырбытыттан олус тутулуктаах доруобуйабыт уонна эппит-хааммыт чэбдик сылдьара ол олус тутулуктаах буоллаҕа дии. Хас биирдии аһылыкка бу биһиги күннээҕи рациоммутугар хайаатар даҕаны белок баар буолуохтаах диэтибит. Дьэ бу туһунан биһиэхэ кэпсээ, сарсыарда арай көрөөччүлэр үгүс көрөөччү үлэлэригэр ыксыыр буоллахтарына били итери аһаабакка эбэтэр түргэн-тарҕан соҕустук туттан-хаптан били аһыах суохтарын баҕараллар дии. Онуоха тугу сүбэлиэн этэй, хайдах тугу астаан аһыахтарын сөбүй? Бастатан туран, кыыллар буолан төгүрдүк ас астанан оҥостуохха наада. Ол гынан баран бары өйдүүбүт, биһи ыксыыбыт, оҕолорбутун хомуйабыт, десаппытыгар илдьиэхпитин наада. Ол иһин түргэн ньымалар бааллар. Холобур, мин мин бэйэм бүгүн бу быһа эфиргэ тахсаарыбын ассыр да аһаабаппын. Ассыр да толору маннык ас астыы олорбоппун. Ол иһин миэхэ маннык белок баар буолар, протеин диэн ааттанар. Ити хүрбөйү саҥаар грамм белок биир, биир порция бар, ууга хуурараллар. Истим ити аһым буолан алар. Олор мин ассырдааҥҥа аһылыгым. Ти белок хаһан баара наада, холобур биһиги бары витамин хибит, барыбытын хивэскэбитин тутохпутун наада, хачыахпытын наада, инне бэһэт белок бар болуктаах. Ити хуох боллаҕына биһиги эттикпит восстановить буолбат кыайан толору. Тоҕо диэтэргэ хүрбэ аминокислота бэһэт бар болуктаах, кыыл өттүнэн эбэһэт бар болуктаах, эт бар болуктаах, убаһа этэ да буоллун, куурусса этэ да буоллун, балык да буоллун, бата бар болуктаах. Тиийбэт буоллаҕына биһи иһэр витамиммит, биһи иһэр коллагеммыт да буоллун, бары хөбүлүүбүт, туһанабыт, тириибитигэр, баттахпытыгар, бүгүн тиийбэт, тыҥырахпытыгар эмиэ. Ити тиийбэт, оччоҕуна бүгүн восстановление барбат, улаата биһиги доруобуйабыт мөлтөөн сөп, травмабыт, рискпыт улаатыан сөп. Дьэ, бүгүн көрдөххө бу биир бананнаах кэллиҥ уонна протеиннаах кэллиҥ, уонна бу мантан туох буолан тахсыахтааҕый? Бу мантан холобур мин кыра уу эбэбин. Төһө кылларына ким убаҕаһа баҕарар буолла элбэх ууну кутар, ким кыраны кыра. Холобур бу маннык гынар буоллахпына миэхэ түргэн, мин холобур кэпсэтэ олороммун, телефонунан кэпсэтэ олороммун, сарсыарда оҕолорбун хомуйа сылдьаммын түргэн маатик биир ложка биир порция буолар. Бу ложкаҕа хүбэ үс аҥаар грамм белок бар. Бу куттум. Боростойдук кутабыт, анна хабабыт уонна манан дьэ илиибитинэн үлэлиибит. Бу кыра эмиэ дьарык буолар биир кыралаан. Бу гынныбыт. Уонна бу холобур белокпун истим. Мин аминокислотарым киирэр. Ол гынан баран мин билиим бараммын дьарыктаныахтаахпын. Эбэтэр ханна эрэ ыксаан хатыы барыахтаахпын. Ол биһиэхэ банан көмөлөһөр. Бу банаҥҥа углевод бар, уонна калий бар. Хаамай наадалаах минерал биһиэхэ. Иникени эмиэ туһаныахтаахпыт. Любой фрукт буолан сөп. Холобур, эһиги сарсыарда эбэтэр күнүс бизнес-ланч буолан сөп. Бары билэбит бизнес-ланч элбэх эт суох. Бастаан порцияга хай этим ханна баар диэн ыйытыкка хаһап. Онно эбии бу манныгы эбиэххэ хаһап оччоҕуна полноценный буолар. Киэһэ аһыан баҕарар огунаммарын өйдүүр. Миһэттэҕэ ужинныыбын, киэһэҥҥэ аһылыкпын иһэбин. Огунам утуйаары сытабын 11 саҕана эмиэ тугу иһэбит киһи диэн туора киирдэҕинэ бу протеин иһиэхпин. Онтукам калорийностын элбэттэр. Протеин туһунан ыйытыылаахпын холобура биһиги үгүс көрөөччүлэрбит оттон күн аайы протеин испэттэр уонна били эппиккэ диэри саарбахтааһын баар буолуон сөп. Бу протеин баҕар туох эрэ били куһаҕан эттиктээҕэ буолуо киһи киһи доруобуйатыгар хата буорту оҥоруон сөп буолуо итиннэ туох диэн этиҥ этэй? Холобур бу протеин туохтан оҥоһуллар? Сырное производстводан оҥоһуллар, молочный сыворотка. Бары үүт иһэбит, бары сыр иһэбит, онтон бу тахсан кэлэр. Особенно били сладкоежкаларга туһалаах. Бу минньигэс араас амтаннаах буолар. Мин холор биһэрим шоколад. Шоколадный коктейль барыта боростой үчүгэй. Бу аминокислота барыта. Чистый белок, частично ферментированный диэн ааттанар. Ол иһин сразу иһэбит, туһанабыт. Онто ити протеины өссө ууну кытта буолбакка үүтү кытта Үүтү кытта өссө минньигэс буолар. Үүтү кытта минньигэс буолар. Эди блендердаах буоллаххытына отон эбиэххэ хэп, банан эбиэххэ хэп, арахисовый паста эбиэххэ хэп була бу база. Манна тугу баара эбиэххэ хэп. Холобур киэһээҥҥи улахан коктейль да буолан хэп, манна улахан кружка да. Онто кефири кытта буккуйах. Кефири кытта буккуйах хэп, огунан барамтана хаччытах баала. Кефир билем манна кислый хаус диэн. Онон уу эбэтэр уу эбэтэр үүт. Уу эбэтэр үүт буолахтаах. Сеп, онтон ити белок хас биирдии доруобуйаҕа олус наадалаах диэтибит сеп, манна тута көрөөччүлэрбит ыыппыттар. Рут маладьыас диэбиттэр уонна күҥҥэ хаста иһиэххэ нааданый диэн. Күннэ биирдэ иһэр буолар. Тоҕо дьэтэргин эһиги арай вдруг дьарыктанар буоллаххытына дьарык кэннэ бэһэ иһиэххитин наада. Эбэтэр ханна эрэ командировкаҕа барар буоллаххытына өр айан буоллун, холор улуустарынан айанныыр дьоннор баалларына маннык илдьэ барар хаһан туһалаах. Күн аайы биирдии порция иһиэххэ биир пакеккыт холор биир ыйга тиийэр. Ол аата барыстаах болар күҥҥэ холор биир мэһэ. Биир мэһэ киһинэ биир үчүгэй полноценный порция белок ылабыт. Ити баар буолун наада бэйэбит харыстанар. Аны манныгы мэлдьи иһэ сылдьахтаахпыт да, эбэтэр били курсунан иһэбит дуу? Холобур курук аһаабат буоллаххытына, бүгүн аһаабат буоллаххытына, ый бола-бола иһиэххэ сөп. Ол ыйһаҕыт ый хынньанаххытына, ыйһаҕыт ый хынньанаххытына. Все-таки бу туспа аһылык буоллаҕа дии. Киһи разаны ылыммат. Олор биэһантан үһэ тахсыбыт дьоннор аны күҥҥэ биирдилээн, күн көтө-көтө иһиэххэ сөп. Куруук хылы тухар иһиҥ диэбэппин, аһыыр буоллаххытына аһааҥ. Арай аһаабат буоллаххытына маны эбиэххитин наада. Киһи хас час тот сылдьарый бу маннык истэҕин? Холобур үс араастаах сывороточный концентрат диэн бар. Ол биир час иһигэр испитин ааһар уонна хаамытыгар киирэр. Ол аата полтора час спокойно тот сылдьыбыт. Полтора-икки час. Казеин буоллаҕына 4 час. Онон инди туһалаах. Үүтүнэн буоллаҕына эссе уһаан биэрэр. Үүттээн истэхпинэ өр ордук тот сылдьабыт. Холобур. Онтон күнү быһа маннык протеинынан ыдьыахха сөптүү? Холобур икки выбор бар буоллаан, эбэтэр тугу да иһэбэппин, эбэтэр протеин эрэһэн буоллаата протеин иһиҥ ордук. Аны күнү быһа сылдьар бу полноценная замена буолбатах. Биир клетчатка надо, углевод надо, Витамин, минерал эмиэ наада. Ити дьиҥнээх аска эмиэ баар. Бу билиҥҥи дьыл кэмэ уларыйарыгар ордук ити саас, күһүн буоллун дии, киһиэхэ бу витамин олус наадалаах уонна аһылык олус тутулуктаах буолар дии. Ону белок оттон кырдьык даҕаны бары этэллэр, бу биһиги белогу сиэтэхпитинэ эбэтэр бу эккэ биһиги эппитигэр хааммытыгар белок тиийбэт буоллаҕына бу киһи былчыҥа ордук сайдыбат диэн этэллэр дии. Сайдааһын эрэ туһунан буолбута, бу бастатан туран доруобуйа туһунан. Связкаҕыт эластичнай буолуон наада, тириигитигэр, баттаххытыгар. Аны арай ким эрэ спордунан дьарыктанар буоллаҕына, эбэһээт бэйэҕитин хааччыныҥ. Аччык баран дьарыктанымаҥ, тугу да аһаабакка дьарыктаныма. Сарсыарда аччык барааччылар, сарсыарда дьарыктанааччылар бу эбэһээт наада. Эбэтэр көннөрү банаан да буоллун ээ. Дьарык кэннэ иһиэххитин сөп буоллаҕа. Тоҕо диэтэргэ били аччык бардаххына мэйиигит эргийэн хап саахаргыт түһэн хаалар. Онтон дьарыктаммат киһи истэҕинэ бу хайдах дьайарый бу протеин? Уойан хаалбат тоҕолугар? Уойан хаалбат бу тоҕо уойарый киһи калорийностан тутулуктаах. Ол иһин эһиги биир порция иһэр буоллаххытына мантан хайдах да уойар кыаххыт төһө да баҕар. Ол аата дьарыктаммат да киһи сааһыттан тутулуга суох оҕотуттан улахан киһи буоллун, ким баҕар иһиэн сөп. Ким баҕар иһиэн. Чарай икки хаста оҕо биэриэх моҕата. Ол оҕо кыбы кайык. Улахан киһиэхэ иһиэх. Рут, улахан махтал буолуохтун наһаа үчүгэй сүбэни иһиттибит, онтон биһиги көрөөччүлэрбит бу сүбэттэн бэйэлэригэр туһалааҕын ылыммыттара буолуо диэн эрэнэбит. Махтал буолуохтун. Махтал, Рут. Онтон биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук, бу билиҥҥи кэмҥэ оҕо саҥата сайдыбат буолара кистэлэҥ буолбатах. Үксүн бу манна кэнники кэмҥэ төрөппүттэр бу биһиги оҕобут саҥата кыайан сайдыбата, дорҕооннору кыайан саҥарбат диир төрөппүт күнтэн күн элбээн иһэр. Онуоха бу киһи оҕо саҥатын дьарыктыыр, эрчийэр туһуттан чөйдүк эрчийдэххэ, бу кыһалҕаны көрсүмүөххүтүн сөп. Ону билигин бу сарсыардааҥы рубрикабытыгар төрөппүккэ сүбэ рубрикаҕа логопед олус үчүгэйдик хайдах эрчиллиилэри оҥоруохха сөбүн билигин сүбэлиэҕэ, ону болҕойуоххайын. Үтүө сарданнан оҕо оскуола киирэринэ истэр дьоҕурун сайыннарыахха наада. Онон бүгүн мин кырачаан көмөлөһөөччүбүн кытта Ариналыын туох тыаһаата диэн оонньууну оонньоон көрдөрүөхпүт. Биһиэхэ наада маннык икки баночка. Бу банкалар иһиллэригэр истэригэр манна маанка бар, манна туох бар? Хамыска бар. Сеп. Мана улахан тыас диибит, маны кыра тыас. Сеп. Сеп билиин эйиэхэ хайаан иһитиннэрэбин, аны эн таайыахтааххын. Кыра тыас. Молодец. Молодец. Инник курдук, маннык оонньооҥҥут, бэйэҕит эмиэ оҥостоҥҥут, дьиэҕитигэр баночкаларга рис, гречка кутаҥҥыт, маннык эмиэ оонньуоххутун сөп. Ол таһынан тарбах былчыннарын эмиэ эрчийиэххэ наада. Тарбах былчыннарын сайыннарарбытыгар биһиэхэ наада суджок. Аришаҕа, миэхэ. Суджок маны аптекаҕа атыланар, любой аптекаттан атылыһыаххытын сөп. Маннык былааны тутабыт илиибитигэр уонна кэпсээн айабыт. Арай биирдэ ежик олорбут, кини наһаа сөтүөлүөн баҕарбыт, баран испит, баран испит, баран испит. Ыллыгынан барбыт. Иннигэр, кэннигэр, иннигэр, кэннигэр. Вот, тиийбит, сөтүөлээбит, сөтүөлээбит, сөтүөлээбит. Хараҥаран хаалбыт уонна дьиэлээбит төттөрү. Баран испит, баран испит, баран испит, баран испит. Ини курдук эмиэ бэйэҕит айаҥҥыт, кэпсээн айаҥҥыт эмиэ дьиэҕитигэр оонньуоххутун сөп. Уонна бу суджокпут арыллар, боростуой буолбатах, иһигэр колечкалардаах. Ол колечкаларынан эмиэ оонньуоххутун сөп. Бу тарбах эһэ. Бу тарбах эбэ. Бу тарбах. Аҕа. Бу тарбах. И. Ийэ. Бу тарбах. Бу мин. Бу мин. Ини курдук эмиэ бэйэҕит оҕо тылын байытаҥҥыт да дьиэҕитигэр баар дьиэ кэргэҥҥитин эмиэ ийэ, аҕа, эбээ, эһээ диэн тылларга эмиэ үөрэтиэххитин сөп. Төрөппүккэ сүбэ рубриканы көрөн аастыбыт. Дьэ бу курдук логопед сүбэтин эһиги эмиэ олоххутугар туһаныаххыт диэн бүк эрэнэн турабыт. Онтон биһиги салгыы барабыт. Сахалыы ойуулук бэстибээлэ талааннаах айар дьону кэккэтигэр күрэхтэри биллэрэр. Сахалыы анимационнай ойуулук күрэҕэ, сценарийдар күрэхтэрэ, анал тооку ойуулук сценарийын күрэҕэ саҥа тахсаары турар Айтал уонна аптаах күүс ойуулук постерыгар күрэх уонна да атын араас интириэһинэй куонкурустар. Кыттааччылар сайаапкаларгытын алтынньы онус күнүгэр диэри бу toku.fest сайтыҥы ыытаргытын кэтэһэбит. Манна ити QR-код тахсан турар, иннэ ыытыахха сөп. Кыайыылаахтары сыаналаах бириистэр, эҕэрдэлэр күүтэллэр. Онон кытаатыҥ, тиэтэйиҥ, күндү оҕолор, күндү төрөппүттэр, дьоллоох түгэни мүччү тутумаҥ. Күндү төрөппүт, көхтөөх ыччат уонна талааннаах айар дьон болҕомтотугар сахалыы ойуулугу сэҥээрэр дьоҥҥо күрэх биллэрэбит. Анимация күрэҕэ, ойуулуктар сценарийдарыгар күрэх, Тооку ойуулук сценарийыгар күрэх, Айтал уонна Аптаах күүс ойуулугунан бастыҥ постер күрэҕэ, сахалыы уонна нууччалыы ойуулуктарынан көстүүм күрэҕэ. Кыттааччылар сайаапкаҕытын tokufest.ru сайтыгар күүтэбит. Кыайыылаахтары алтынньы 14 күнүгэр Току Фест сахалыы ойуулук бэстибээлигэр эҕэрдэлиэхпит, сыаналаах бирииһинэн наҕараадалыахпыт. Онон бу алтынньы 14 күнүгэр оҕолорго анаан сахалыы ойуулугунан Току Фест диэн фестивальгэ бука барыгытын ыҥырабыт уонна сахалыы ойуулукка дойдутугар күлэйдиэхпит диэммит этэбит. Бу бу манна мастер-класстар буолуохтара араас көр нар оҕолорго туһалаах үөрэхтэр баар буолуохтара лекциялары истиэххит. Онон бука бары алтынньы 14 күнүгэр Току Фест фестивальгэ бу үлэ кыбаартала кластерга бука барыгытын күүтэбит. Онтон биһиги Салгыы биир ыйытыылаахпын Ньургуянаттан. Сахабыт сирэ олус киэн киэҥ уоннаттан сахабыт сирин картатын да ылан көрдөххө олус элбэх улуустар, үрэхтэр, өрүстэр бааллар. Ону барытын таҥаһынан тигэн таһаарбыттар эбит биһиги талааннаах уран тарбахтаах маастардарбыт уонна Арассыыйаҕа улахан биһирэбили ылбыттар. Ол туһунан бэрт сотору кэпсэтиэхпит, күндү көрөөччүлэр. Анал быыстапка тэрилиннэ бүгүҥҥэттэн аҕалаан үлэлиэҕэ. Ол туһунан эйиэхэ анал сырдатар. Саха Республикатын норуотун маастардара кэлэннэр олус үчүгэйдик үлэлэрин көрдөрүөхтэрэ уонна бу быыстапканы хайдах оҥорбуттарын туһунан кэпсиэхтэрэ. Үтүө сарсыарданан Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Үөһээ Бүлүү улууһун газовай учаастага кыстыкка бэлэмнэниини оттук сезона бүтээтин кытта тутатына саҕалаабыта. Билигин кэтэх ыаллар сайаапкаларынан газ ситимин холбооһунун үлэтэ бара турар. Ол иһигэр социальнай газификацияҕа босхо холбонууга туруоруллубут былааны толордулар. Уопсайа 700 тахса метрэ газ ситимэ тардылынна. Урут 4 смена АДС баар эбит буоллаҕына, билигин эбиллэн 5 буолла. Онон үлэ таһыма эмиэ биллэ тубуста. Маны тэҥэ үлэлэригэр тахсыахтарын иннинэ суоппардары күннэтэ медпойун телемедицина көмөтүнэн бэрэбиэркэлиир кыахтаннылар. Дебиторская задолженностька күүскэ кииристибит. Хайыны быһа элбэх уведомительный үлэни ыыттыбыт. Рох толорботох ыаллар газтарыттар ахсарыттылар. Сорох ыала сутка биэрдибит. То эффективный төлөбүр киирэр. Уонна техобслуживание иһин эмиэ хас да төгүл кыччаттыбыт. Билигин холобура техобслуживание оҥордохпутуна күнүн күнүгэр төлөттөрөр уже үлэни ыытаайдьыбыт. Онон иэс улаханнык таххыбат. Дьокуускай куорат 202 түөлбэтигэр «Граффити защитник» диэн аахсыйа ыытылынна. Атыы-эргиэн киинин эркинигэр Уус Алдан оройуонуттан төрүттээх анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьан олоҕун олук уурбут Василий Данилов мөссүөнүн үйэтиттилэр. Истиэнэҕэ уруһуйу түһэрэргэ Аллараа Новгородтан ыҥырыылаах худуоһунньук кэлэн икки күн устата дьоруойу ойуулаата. Бэлиэ түгэҥҥэ байыас чугас дьоно, эдэр армеецтар хамсааһынын чилиэннэрэ кытыннылар. Бу курдук аймахтар, доҕоттор баһаарыныы ылынан Василий Данилов сырдык аатын үйэтиттилэр. Төһө да ыарахан буоллар, төһө да ыарахан сүтүк буоллар, биһи үөрэрбит диэн, оттон биһи бырааппыт туһунан Уруһуй хаалыа, кини туһунан өйдүү-саныы сылдьыахтара диэммит, чугас аймахтара, табаарыстара, уонна онтон уопсайынан эттэххэ, бу биһиги Сахабыт сирин нэһилиэнньэтэ, куорат олохтоохторо. Ол оннук баара үчүгэй диэн этэбин. Өбүгэ ыллыгынан диэн төрөөбүт тылы үгэһи ыччакка тарҕатар барылы олоххо киллэрээччилэр киэҥ өрүттээх үлэни ыыталлар. Оҕолор төһө уу сахалыы уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар төрүт тылларын билэллэрин ыйыталаһан баран, онтон тирэҕирэн тэттик биэриилэри усталлар. Хүрбэ биэриини бэлэмнээн социальнай ситиминэн көрдөрөллөр, өссө тыл оҥоһууларын усталлар, билигин үөрэх кинигэлэригэр баар эргэрбит тыллары уонна мифологическай бэлиэлэри мунньан, сахалыы-нууччалыы тылдьыты бэлэмнии сылдьаллар. Барыта 219 тыл киирдэ. Ол курдук, холобур, саха мифологиятыгар олус бу билиҥҥи ыччат эрэ буолбакка, билиҥҥи киһи өйдөөбөт тылын наһаа элбэх. Ол курдук, холобур, куоҕас диэн тыл. Бу тыл туох суолталааҕый? Бу куоҕаспыт сүөһү кутун үөһэ туттарарга анаан туттуллар мас эмэгэт буолар. Уонна ойуун эмиэ таҥаһыгар тимиринэн оҥорон тиктэрэр. Бу маннык элбэх тылы түмэн биһиги бу тыл күнүгэр олунньу 13 күнүгэр сүрэхтиэхтээхпит бу тылдьыт гынан таһаараммыт. Ирбэт тоҥ ууларын намыратар туһугар өссө тоҕуһуон сылларга Халыма өрүс аллараа тардыытыгар Черскэйтэн 30 километр тэйиччи сиргэ эколог Сергей Зимов Плейстоцен кэминээҕи паарканы тэрийбитэ. Ону уола Никита Зимов дьиэ кэргэнин кытта салҕаан сир-уот сылайыытын уҕарытар туһугар үлэлииллэр. Пааркаҕа саха сылгытын, табалары уонна бизоннары, овцебыктары иитэллэр. Быйыл Данияттан 12 ойуур оҕуһун уонна Ямалтан овцебыктары аҕалбыттара. Кыыллар үөрэнэн этэҥҥэ сылдьаллар, онтон климат уларыйыытыгар дьайыылаах бырайыагы паарка үлэһиттэрэ Дубайга буолар норуоттар икки ардыларынааҕы конференцияҕа билиһиннэриэхтэрэ. Бу туһунан пресс-конференцияҕа иһитиннэрдилэр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник чэгиэн буолун. Күндү көрөөччүлэрбит бу курдук сонуннары иһиттибит, онтон көтүппүт буоллаххытына эһиги як сүрбэтиоточка.ру итиэнэ НВК онлайн онно биһиги каналбыт телеграм каналыгар киирэҥҥит сиһилии ааҕыаххытын, билиэххитин сөп. Онтон дьэ бу сыл бүтүүтүгэр диэри былырыыҥҥы кэм устата ааҕыллыбыт налогтары хайаатар даҕаны хас биирдии киһи төлүөхтээх. Бу налог туһунан налог сулууспатын үлэһиттэрэ иһитиннэрии ыыталлар, ол эбэтэр нууччалыы уведомление ыыттылар. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ, истиэххэ. Бу сыл ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри 2022 сыллааҕы ааҕыллыбыт нолуоктары төлүөхтээхпит. Ол эбэтэр хамсаабат баай-дуол нолуога, сир уонна транспорт нолуоктара буолаллар. Бу үс налог имущественные налоги физических лиц диэн буолар. Ол чэрчитинэн биһиэхэ информационнай кампания саҕаланна. Ол курдук балаҕан ыйыгар нолуок органа 459 тыһыынча налоговай уведомлениены бэлэмнээтэ. Ол иһигэр 223 тыһыынча уведомлениелар налог төлөөччү тус кабинетыгар ыытта. Ону таһынан госуслуги порталга налоговай уведомлениены туттарга сүбэлэҥ биэрбит дьоҥҥо уведомлениелар эмиэ ыытылыннылар. Тохтоон эттэххэ, госуслугинан уведомлениены ыытааһын бу сылтан саҥа саҕаланна. Урукку сылларга дьоннор портал госуслугига налог иэстэрин эрэ көрөр кыахтаахтар этэ. Онтон билигин уведомлениеҕа налог кээмэйэ хайдах ааҕыллыбыта, льготата көрүллүбүтэ барыта киирэ сылдьар. Сиһилии билсиэн баҕарар дьоҥҥо налог органын официальный сайтыгар налоговое уведомление 2023 диэн промо-страница үлэтин саҕалаата. Онтон налог төлүүргэ хаста ньыма баар. Холобур, онлайн төлүүргэ Налоги ФЛ диэн мобильное приложение нан туттуохтарын сөп, эбэтэр тус кабинетынан эмиэ төлүөххэ сөп. Уонна официальный сайтка уплата налогов и пошлин диэн интернет-сервиһи эмиэ туһаныахха сөп. Түмүкпэр этиэхпин баҕарабын, бу налогтар барыта республикабит уонна бэйэбит олорор оройуоммутугар бюджетыгар киирэллэр. Ол иһин Сахабыт сирин сайдарын, тупсарын туһугар налогтарбытын хойутаппакка, иэскэ тиэрдибэккэ ахсынньы ый маҥнайгы күнүгэр диэри төлүөххэйин. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэр, былырыын Чувашия Өрөспүүбүлүкэтин көҕүлээһининэн Арассыыйа быысапкаламмыт каартата диэн акция тэриллибитэ. Чуваштар дойдуга ыҥырыы таһааран Арассыыйа 85 эрэгийиэнэ бэйэлэрин дойдуларын быысапка үлэ нөҥүө арыйар соругу туруорбуттара. Киирбит үлэлэри силбэһиннэри холбоон быысапканан таҥыллыбыт бэртээхэй илиинэн үлэ, ол эбэтэр Арассыыйа каартата оҥоһуллан тахсыбыта. Онтон биһиги Сахабыт сирин маастардара киһи хараҕа сымныыр, сүрэҕэ тута сөбүлүүр, бэрт ураты уонна кээмэйинэн даҕаны саамай улахан хаартаны оҥороннор үгүс дьон биһирэбилин ылбыттара. Онтон бүгүҥҥэттэн саҕалаан ол оҥоһуу быыстапкаҕа турда. Күндү көрөөччүлэр биһиэхэ ыалдьыттардаах олоробут ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастара, доҕордоһуу түмсүү салайааччыта Людмила Петровна Жиркова үтүө сырдыннан, итиэннэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастара Ульяна Егоровна Миронова үтүө сырдыннан. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттарбыт, дьэ бүгүн эһиэхэ ураты сырда буолла. Бүгүҥҥү сырдаҕыт саҥа күн биэриттэн быһа эпииртэн саҕаланар. Аха, чэттэн бу акцияны эһиги былырыын туппуккут, хайдах туппуккутуй уонна үлэҕит туохтан саҕаланан барбытай? Былырыын былырыыҥҥы акция били Россия туох баар регионугар бартыгар 15 региоҥҥа ыытыллыбыта. Ол быһыгар холбор Саха сиригэр эмиэ кэллээдьи. Ону таһынан ити түөрт саҥа киирбит туох республикаларга уонна областарга эмиэ тиийбитэ. Ол ол иһин холобура улахан саамай Россия улахан картата 89 регионтан турар гына чисто бары сөбүлэҥ биэрэннэр маастардар үлэлэһэннэр биир улахан Россия хаартытын оҥорон таһаарбыттара. Ол Россия ол хаартабыт уһуна 7 метрэ, үрдүгэ 3 метрэ кэриҥэ адьахай улахан үрдээх күүстээх энергетикалаах улахан адьас бу илии үлэтэ күүстээх энергетика биэрэрин биһи ол онно сылдьаммыт үрдээн билбиппит уонна астыммыппыт уонна дьон даҕаны санаата кэлбитэ дьон даҕаны олох астына көрбүтэ уонна бу маастардар бэйэлэрэ өрө көтөҕүллэн үлэлээбиттэрин наһаа үчүгэйдик оннук таҥыллан ол улахан Россия картата туохха Чувашия национальнай музейыгар онно ыйанан турар. Билин онно хараллан турар. 16 ааттаах-суоллаах маастардар кыттыһан үлэлээбит эбиккит. Хайдах уопсайынан холбоспуккутуй, хайдах түмсүбүккүтүй, хайдах ыҥырыллан кэлбиккитий? Ото бу туох координаторынан Симэх киин буолбута. Бу кинилэр маастардары бэйэлэрэ этэн, түмэн, задание курдук хорудах биэрэн, биир ыйтан тахса үлэлээбиппит буолуохха. Уонна биһиги региоммут хаамай улахан буоларын быһыытынан бу туохпутун бэйэбит культурабытын көрдөрүөххэ диэн сүбэлэһэн баран, ыһыах тематын таһааран аал лук мастан саҕалаабыппыт. Ол аата бу картаны эһиги төһө кэм устата оҥордугутуй? Ол биһиги Россия улахан картаҕа кыттыыбыт биир ыйтан тахса үлэлээбиппит, балтараа ый кэриэтэ үлэлээбиппит. Онтон бу быйылгы проект олох атын проект. Ол ынарааҥҥы карта оҥорон баран маастардар бары күүс-уох ылан, бары олох бэйэбит региоммутунан оҥоруохпутун наада эбит диэн аллараттан тахсыбыт ити туох хамсааһын буолан таххан быйыл ити Чувашияҕа Чебоксар куоракка Вышитая Россия диэн уже регионнар бэйэлэрин карталарын көрдөрөн улахан фестиваль тэрийдилэр. Онно бу эрэгийиэн кээмэйэ били эппиккэ диэри былырыын оҥороргутугар били Арассыыйа уопсай каартата буолан тахсарыгар һин биир били кээмэй ыыттахтара эһиэхэ шаблон курдук нуччалыы эттэххэ онтон быйыл дьэ бэйэҕит билэргитинэн буллаҕа дии. Бэйэбит билэрбитинэн ону быйылгыга даҕаны холобура киһи бу карта диэн иһин бир информацияны дьэһдьэр туох карта болар булла дии ол онно эн туох эрэ туһунан кэпсиир буллахына тематическай картаны таһаарар буллахына эн аан бастаан бу географическай сокуоннары барытын тутуһан тураҥҥын бу картан быһыытын таһаатын кырыныссатын туох баар өрүһүн суолун барытын ровно түһэрэн ылыахтааххын онтон ордубутугар дьэ бу эн темалаан тема киллэрэҕин сөп. Ол иһин биһи быйылгы быйылгы картабытыгар буоллаҕына олох атыннык былырыыҥҥыттан атыннык оҥорорго быһаарыммыппыт уонна буоллаҕына биһи үксүн бу олохтоох норуоттар олохторун сэргэтин бу сирбит баайын-дуолун уонна бу олохтоох норуоттар тугунан дьарыктаналларын күннээҕи кыһалҕаларыгар тиийэ ол ону көрдөрөр, бу тыыннаахтыы көрдөрөр гына. Тоҕо этэрин хас биирдии көрбүт киһи кини бу норуот туһунан бу кини эйгэтиттэн ыларын, бу ойуу нөҥүө ыларын. Бу картабытыгар биир дааны сурук бичик суох, ол гынан баран холобура бу көрүөн баҕалаах, билиэн баҕараах баҕалаах киһи сүрдээх үчүгдүк хас да хайысханы булан ыллаҕына, кини сүрдээх үчүгдүк сирдэтинэр гына оннук толкуйдаан таһаарбыппыт. Кээмэйинэн быллааны бу карта 2 метрэ 10 сантиметр, үрдүгэ даҕаны туората да тэҥ. Уонна быллаана биһиги атын регионнартан оҥорорбутугар уратыта диэн бу орнаменынан буолбакка биһи именно художественный образ диэнинэн көрдөрө көрдөрбүппүт сөп. Ол иһин была бытархай да бытархай элбэх ойууну оҥорбуппут. Дьэ барыта олох улахан үлэттэн тахсар буллаҕа дьэ уонна ханаан көрүҥҥүтүү күндү көрөөччүлэр хас биирдии улуус хас биирдии били туора маннык били үрэхтэринэн иҥин быһыллар буллаҕа дьэ били кыраныыссалара ону барытын илииннэн тигэн оҥоруох диэтэххэ олох улахан үлэ буллаҕа Саха сирин бүттүүнүн кээмэйин даҕаны быһарга эппиккэ диэри олох миһатаан анаабаппа хайдах инник оҥоруохха өбү илииннэн диэн уонна оруобуна түһэрбиккити бу манна даҕаны көрдөххө оруобуна хас биирдии күөллэри хас биирдии үрэхтэри хас биирдии улуустары өссө бу хотугу киин арҕаа илин уонна соҕуруу улуустар диэн араартаабыккыт де наһаа үчүгэйдик уонна хас биирдии улууһу кэпсиир гына оҥорбуккут олус кэрэхсэбиллээх ото бүгүн быыстапка буолар бүгүн кэпсиэххэ. Быыстапкабыт оттон бүгүн бу быйылгы быйылгы ыһыах Туймаада ыһыаҕын кэмигэр бу национальный киин Симэх Симэх национальный кииммит конкурс биллэрбитэ. Бу тоҕо этэргин маннык үлэҕэ бэйэтин доргутан көрүөх киһи элбэх буолуо диэн санааттан уонна ким хайдах дьүһүйэн таһаарара эмиэ бэйэтин таһымыттан, бэйэтин көрүүтүттэн тахсар. Ол инньэ гынан оннук конкурс биллэрбитигэр ити ыһыах саҕана сэттэ сэттэ карта курдук оҥоһуллан тахсыбыта. Араас-араас улуустартан уонна ол быһыгар бу биһиги картабыт оҥоһуллан тахсыбыта. Ол онно биһи бу түмсүбүт үлэтэ кыайыылаах буолан тахсыбыта. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар бүгүн кэлэн кэпсээбиккитигэр биир бэйэм ити географияны, бу маннык карталары интириэһиргиир буоламмын олус диэн сэргээдим уонна үгүс даҕаны көрөөччүбүт олус диэн астыммыта буолуо диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэн олоробун уонна бүгүҥҥү быыстапкаҕа хайаан даҕаны саха дьоно тиийэн көрүөхтэрэ, сэргиэхтэрэ диэн эрэ эрэл санаабын этэбин. Махтал буолуохтун. Барыгытын ыҥырабыт. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Кэлин сэргээн диэхпитин баҕарабыт. Ырыаҕа ылланар, хоһооҥҥо хоһуллар ып-ыраас уулаах, үөһээ дьааҥы таастаах, туостаах үрэҕэр тиийбит эрэ киһи дьоллонор. Маныаха биһиги биир идэлээхпит Тусклана Кабельянова, Кабельянова Горохова ыалдьыттаата сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Үөһэ дьааҥы табалаах дьоно бары да туостаахха бултуу-алтыы сынньана талааллар. Ханна диэтэххэ, туостаахха диэн манньыйа харахтара уоттана кэпсэл буолаллар. Мин да бу кэрэ сиргэ сылдьан, хоту дойдуну өссө күүскэ таптаатым. Табалаахтан туостаахха диэри түөрт көстөн ордук айанныыгын. Суола-ииһэ суох буолан сайынын күһүнүн танкекканнан, кыһынын бурааннан. Биһиги 1976 сыллаах газ бион үс танкекканнан сэттэ чаас устата айаннаан тиийиэхтээх сирбитин буллубут. Үс Люта. Будурун чадыччыга хэлүүппүт элбэхтэ уон алтатыду. Уэттэтиду. Кыанар. Ээ, быйыл туохха көмүстэ барар табылките. Уон адычча уон нөл хастыр барар. Дьон таһа хайыгыта. Бысары кэмигерге. Бүтлө капатана. Биһигини ыраахтан кэлбит ыалдьыттары үс хонукка Александр Медианин уолаттарынаан илдьэ сылдьан олус бэртик дуоһуйа сынньатта. Туостаах үрэҕэр Чоҥкуйа сиригэр айаннаан иһэн Тойон күөлүгэр балыктаабыт улахан соболорун көрөн сөхтүбүт. Онтон Барыллыы күөлгэ икки кубалар аргыый наллаан уста сылдьалын көрөн манньыйдым. Түөт болар дебут, сен тыга, дибил жохотунан. Онна. Қана-қана жачыт. Ол таас анныгар тие барабыт. Кустуубут, балыктыыбыт. Букка дьобут. Ото жобу хир туһуна эме кэпсиитсere. Манна үс күөл бар. Үс күөлүн орто күөл диэн бар, бу Барыллы диэн. Манна Аппык диэн бар. Һылгыбаата тайын бар манна. Оҥорон эрэллэр ама. Чоҥкуйаҕа тиийэн аһаҕас халлаан анныгар балаакка тарда охсон кэбистилэр. Тимир оһох абыралын манна биллим. Дьэ уонна спининынан балыктааһын саҕаланна. Манна баара күндү, тойон балык арааһа. Таас үрэх хайаттан тардыылаах буолан, уута ырааһа, кэрэтэ. Айылҕата уонна туох баар аһабар тыйыҥа отон, бородьууна, смородина, краска кыыл диэн буолар уонна улана өссө таас отоно диэн үүнэр. Ёшта диэн ааттаах. Ол ол деписитный тааска, туруору тааска үүнэр. Ону үксүн эр дьоннор бэйэлэрэ били эрэхтээх чүөчэлэргэ ону хомуйаллар. А так сугун, отон, туох баара барыта. Бу айан сырыыбытыгар түүн үөһэ дьүкээбил үҥкүүтүн көрөн астынным. Отон, сугун дэлбэҕэ. Баай байылыат сирин сөхтүм уонна махтайдым. Алта сааттан бу сири биэс тарбах курдук билэр. Бу сир оҕото Александр манна туристическай база тэрийэр баҕалаах. Манна алта ааспыттан өллөбүн аҕабын кытта. Так булда балык элбэх, балыгын араайым элбэх, уонна балыга бөдөҥ. Бу төннүн үө буолардан оччоннон бөдөҥ буолар балыга. Ама улахан балыга оҕоллон тутааллыбытым диэн чөдөн бестää билэтэ. Оттон антах бу кыралар тутталлар билигин. Так бу учаларын кэлэн балыктаатахтарына хора туох булар 12 трейдерлер, 12 килилэх хадлы. А так билин кобааны үөскээн эрэр. Уонна балыга бөдөн. Уонна быйыл туостаабыт улахан угулапата кытчаан балыгы ыга бидде. Мен термитим барта хатана ниэре тенге. Эйгиттен иккистан калынан эти көмүстер мия улахан поддержка оҥороллор. Надо буллана өссө дылан берек битте биттире. Танканы көрөх биттен. Ата билин кинилерге кытта договордаахпын үс сылга. Онно кинилерге постоянно тестебин. Ити көмүстер хайдикалары чугастар да манна километр. Көмүстер мантан өссө он көс курдук улу, кайлар дикки. Так икки күннәге аян болар. Маннык бэлиэ сирдэр бэйэлэрэ эмиэ ураты кистэлэҥ бэлиэлээхтэр. Онтон биирдэстэрэ бу тиит мас. 1892 сыллаахха бэлиэтэммит олохтоохтор ыраахтааҕы суола диэн ааттыыллар. Дойдулаах дьон талаһар, ыалдьыт дьон тардыһар. Туостаах үрэҕэр өөр буолан баран кэлэр ахтылҕана ордук күүстээҕин сылдьыбыт эрэ билэн эрдэҕэ. Туостаах диэн уопсай үрэҕэ аталлаһар. Бу чоҥкуйаҕа уллаана үрбэ аҕыс сыл буолан бар кэллим. Тоҕун бес сыл ахартыппылат. Бүтүн оҕо дьоммут. Бу чоҥкуйа диэн туостаах үрэх үрдэ был, үөһэ был. Онтон дальше устун устан бардаххан тэлэмэ ахсынарытын индикки хитээччибит. Да бу чоҥкуйа ыраах. Тон умнан балан кэллэхэ үчүгүйдээх балыктаан, айҕалын астынаан, уолбар көрдөрөн, дьоммор көрдөрөн. Туох диэн аатыҥ? Бултаан, алтаан. Ото олус кырыһа иһир дьаһаныбын. Онно хиргэ хыдьуолах киото биһиэккэ онно хирден олохох. Онно аннык тыаҕа бара буоллаххына олох 200 километрин барыхыннадан онтон бу бөһүлэктэн төрт көс курдук хиргэ турар гынан баран өрөбөт ойуур курдук. Онна Хола. Хола бездорожье найныгын, танкекканнанара тиийэҕин, сүба үрэх, бултааһын, алтааһын. Сахабыт сирин кэрэ мааны айылҕалаах туостаах үрэҕэр мин эмиэ сырыттым. Балыктаатым, дуоһуйа сынньанным, тус хоту дьүкээбилин көрдүм, халлааҥҥа үҥкүүлүүрүн сөхтүм. Айылҕабыт барахсан эчий кэрэтин сөхтүм уонна махтайдым. Сайын күҥҥэ анаан Үөһээ Дьааҥыттан Тускулаана Горохова, Кабельянова. Бу курдук биһиги биир идэлээхпитигэр Тускулана Горохова Кабельяноваҕа махталбытын тиэрдэбит уонна кырдьык даҕаны бу сюжеты көрөн баран киһи хоту дойду кэрэ айылҕатыгар тиийэн күүлэйдиэн, сынньаныан уонна дууһалыын ырааһыран кэлэн баҕарар дии. Ити хайалары көрө олорон, ити үрэхтэри көрө олорон хайдахтаах курдук биһиги сахабыт сирэ кэрэ айылҕалааҕын өссө төгүл бигэргэттибит, бэйэбитигэр ис санаабытыгар киллэрдибит. Онтон биһиги салгыы баран иһэбит, биһиэхэ ыалдьыттар кэлэн олороллор күндү көрөөччүлэр. Бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Ол курдук, Үүнэр көлүөнэ паарката уонна Саха Республикатын Билим Дьоҕус Академията Киномания 2023 диэн үөрэх сменатын чэрчитинэн кылгас метрэлээх уонна бу уһун маннык видеоролик дии куонкуруһун биллэрдилэр. Бу күрэх иккис төгүлүн ыытыллар. Бу киноманияҕа быйыл кыайбыт оҕолор үөрэх сменаҕа ыҥырыллыахтара уонна буор босхо сынньаныахтара, эбии үөрэх ылыныахтара диэн хаалабыт. Биһиэхэ үүнэр көлүөнэ пааркатын тэрийээччи педагога Елена Кучарова ыалдьыттар үтүө сырдыннан. Итиэннэ Амма улууһун Абаҕа орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ киномания 2022 күрэс номинана Богдан Васильев үтүө сырдыннан. Үтүө сырдыннан. Дьэ, бастан туран бу киномания 2023 күрэххит туох сыаллаах соруктаах ыытылларый? Эпиппит курдук быйыл иккис төгүлүн ыытыллар эбитти. Манна хаһыс класстартан саҕалаан оҕолор кыттыахтарын сөбүй? Оттон бу киномания күрэҕи биһиги иккиспитин ыытабыт. Былырыын эмиэ сүрдээх үчүгэйдик тэрээһиннээхтик буолан ааспыта. Атын бу билиҥҥи оҕолор олус айар дьоҕурдаахтар, талааннаахтар, креативнай өйдөөхтөр, санаалаахтар дии. Ону көрөммүт, ол дьоҕурдарын сайыннарар сыалтан маннык программалары, маннык күрэхтэри тэрийэбит. Оттон киномания диэн республикабыт араас муннуктарыттан талыллан кэлбит оҕолор киинэ устарга үөрэниэхтэрэ уонна бэйэлэрэ киинэ оҥорон таһаарыахтара. Киинэ оҥорор диэн олох билэ кэлиэр баҕа санаа буллаа. Ол эбэтэр манна араас мастер-класстар, лекциялар ыытыллаллар да? Ол курдук буллаҕына, ол оҕолорбут 12 күн устата сып-сырдык, сабыс-саҥа бу дьоҕус билим дьоҕус академиятыгар олороннор киинэ устуохтара. Оттон киинэ устар иһин биир ыарахан буллаҕа дии. Онно үчүгэй режиссер наада, оператор, монтажер, сценарист, артыыстар наадалар дии. Ону барытын туоруохтара оҕолорбут. Онно кинилэри оттон бу бу киинэ эйгэтигэр киинэ эйгэтигэр бу үлэлии сылдьар, үлэлии-хамныы сылдьар дьоммут кэлэн үөрдиэхтэрэ, сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Хас саастарыттан кытталларый? Ахсыс класстан 11 класстар 11 класска диэри. Улахан оҕолор эбит. Аха. Аха. Богдан оттон былырыын кыттыбытыҥ номинант буолбуккун итиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Онотон бу эйгэтигэр эппиккэ диэри улахан билиилээх, көрүүлээх, опыттаах киһи олорор буллааҥ дьэ. Бу конкурска ханнык тиэмэлэр уонна ордук ханнык жанрдар биһирэнэллэр эбитий эн көрөргүнэн? Оттон мин санаабар актуальный уонна билигин наадалаах темалар ордук сыалыныахтара дии саныыбын. Холобура, биһиги былырыын киномания иккитинчи сүбэккигэ Кэриэс Харысхал диэн кинини уһулбуппут. Мин главный режиссер этим. Онно биһиги тиэмэбит плана сахалыы итэҕэл туһунан этэ. Жан... Богдан, эн бу киинэ эйгэтигэр маннык устуу туоҕугар хаһааҥҥыттан үлэлиигиний уонна аан бастакы үлэн туох этэй? Хайдах аҕаламмытай? Аттан мин былана олох кыра кыра оҕо ааспыттан туох сосед оҕолорбун кытта маннык таах күлүүгэ киинэйин уһулар этибит телефоммар наар ужастик уһулар этибит триллер уһулар этибит билбэппин тоҕо ол кэнниттэн икки тыһыынча сыллаахтан карантин буолбута дии ол онтон хаҕалаан туохтар видеороликтар күрэстэрэ конкурстара саҕаламмыттара ол онно дьэ онтон кыттан хаҕалаабытым. Уонна бу былырыын киноманияҕа кытыннын уонна кыайыылаах буолбутун. Бу кылгас метрэлээх киинэ уонна видеороликтар туох ирдэбиллээхтэр ирдэбиллэр тустарынан кэпсиэх. Тым бу билигин биһиги сайаапкалары хомуйа сылдьабыт. Онно ол сайаапкалары хомуйарбытыгар оҕолору набордуурбутугар конкурс биллэрдибит. Конкурс короткометражек и видеороликов диэн. Ол онно алтынньы 11 күнүгэр диэри оҕолор көҥүл темаҕа видеоролик устан ыыталлар уонна мотивационнай сурук суруйан ыытыахтарын наада. Ити барыта «Пар будущих поколений» диэн сайтыгар, телеграм-каналыгар баар. Хас мүнүүтэ? Кылгаабыта 30 сөкүүндэ, уһаабыта 3 мүнүүтэ. Ол ата тиэмэтэ көҥүл буолар дии, ким хайдах устан ыытарынан. Онтон дьэ хас биирдии күрэххэ дьүүллүүр сүбэ диэн баар буолар. Бу манна ити ирдэбиллэрин эттин дии. Дьүүллүүр сүбэҕэ кимнээх олоруохтарай быйыл уонна хайдах сыаналыахтарай? Оттон онно баар буолуохтара биһиги организатордар, тэрийээччилэр уонна экспердэр баар буолуохтара. Бу киинэ эйгэтигэр үлэлии сылдьар экспердэр. Былырыын холобура биллэр режиссердар Саха фильм режиссера Романов Алексей баар этэ, Виктор Лифу баар этэ, Эдуард Новиков баар этэ. Онтон кыайбыт оҕолорго туох кыах бэриллэрий? Холобура бу күрэххэ кыайбыттарга. Атын уопсайынан бу олох бүтэһигэр кинофестиваль буолар дьиҥнээх курдук. Красная дорожка, статуэтка, афиша, не афиша диэбит курдук. Ол иһин оҕолорго уонна оттон туох бириис игин барыта көрүллэр. Наһаа үчүгэй бириистэр буолуохтара диэх Үчүгэй. Сэрэйэ олоробут. Инникитин даҕаны бу маннык күрэх ыытылыннаҕына бу оскуола оҕолоруттан кырдьык киинэ эйгэтигэр уонна бу маннык эйгэҕэ дии IT да буоллун оператор, режиссер быһыытынан бэйэлэрин холонон көрөллөрүгэр сайдыыга олус үчүгэй хардыы буолар буоллаҕа. Уонна кылгастык Богдан быйылгы кыттар оҕолорго тугу сүбэлиэҥ этэй биһиэхэ 30 сөкүүндэлээхпит. Пожалуйста. Туохтан да куттаныман, туохтан да долгуйуман. Билигин Саха сиригэр киноиндустрия дьэ үчүгэйдик сайдан эрэр дии саныыбын. Уонна туох диэм этэй, билигин киинэҕэ ирдэбиллэргэ барытыгар эппиэттиир курдук кыттыахтаахтар. Дьэ, махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар, үчүгэй тэрээһини баҕарабыт эһиэхэ. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ арананнын. Үтүө сарсыарданан күндү биһиги истинник саныыр көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэри быһа эпииригэр холбонон биһигитини кытта бииргэ буола олороҕут. Үүммүт үтүө күн кэлбит кэрэ күнү бука барбытыгар эрэли үөскэттин бу үүммүт күнтэн күүс-сэниэ ылынаммыт биһиги туох баар суруктарбытын ситиһиэххэ уонна дьоллоох-соргулаах буолуохха. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү кэрэ күнү эһигини кытта бииргэ көрсө турабыт ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Бүгүн балаҕан ыйын сүрбэ бэһис күнэ. Аан күҥҥэ үктэнэн турабыт. Бүгүн аан дойдуга фармацевт идэлээх дьон күнэ эбит. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир бука бары дьону эһигини идэлээх бырааһынньыккытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Саҥа нэдиэлэ саҕаланна, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар, саҥа соруктар бука барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна халлааммыт биллэ сөрүүтүйдэ диэххэ наада, халыҥнык таҥна сылдьыахха, баккыын кэтэр кэм кэлбит диэххэ наада. Сөп. Күндү көрөөччүлэр, онто халлаан туруга хайдаҕый? Бу сарсыардааҥы туругунан онно күнүһүн хайдах буолуоҕай? Истиэххэ, көрүөххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 5-8 градус тымныы этэ, онтон күнүһүн 8-11 градус сылаас буолуоҕа. Илинигэр улуустарыгар 2-5 градус тымныы, күнүһүн 8-10 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 1-5 градус сылаас, онтон күнүһүн 13-17 градуска тиийэ сылыйыаҕа, Бүлүү бөлөх улуустарыгар дуул 2 градус сылаас, онтон күнүһүн 13 уонна 18 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 0 ону тэҥэ 2 градус сылаас, онтон күнүһүн 5-7 градус сылаас, арҕаа улуустарга 1-3 күнүһүн 17-19, Халымандиир улуустарыгар 1 градус сылаас, 2 градус тымныы, күнүһүн 1-4 градус сылаас. Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска 2, онтон сорох сиринэн 7 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 2, сорох сиринэн 5 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сорох эринэн 2 градус тымныы, онтон сорох сиринэн 5 градус сылаас, күнүһүн 4-11 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 5 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит күн устата куораппытыгар соҕуруу диэкиттэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2-ттэн 7 миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ дьоллоох Дьокуускай куоракка Туймаада туонатыгар 9 итиэннэ 11 кыраадыс сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит WhatsApp нүөмэрдээхпит бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ сонуннаргытын ыытаарын уонна үөрүүгүтүн тэҥҥэ үллэстээрин баҕар бүгүҥҥү күннээххэ төрөөбүт күннээхтэр, үбүлүөйдээхтэр бэлиэ түгэннээх дьон үгүс буолуохтаах. Онуоха биһиэхэ ыыттаххытына хайаатар даҕаны бүттүүн Сахабыт сиригэр ааҕан тириэрдиэхпит диэммит эрэнэрэбит. Бириэмэ быыс буллахпытына Онтон күндү көрөөччүлэр Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар бу түгэҥҥэ болҕойуохха. Үтүө сарсыарданан, Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Ил Түмэн сэттис ыҥырыылаах мунньаҕа балаҕан ыйын 25-ис 26 күнүгэр ыытыллыаҕа. Саҥа састааптаах мунньаҕы Саха сирин норуот депутата Иннокентий Романов арыйыаҕа. Ол курдук 25-ис чыһылаҕа бэрэссэдээтэли, бэрэссэдээтэл бастакы солбуйааччытын уонна солбуйааччылары талыахтара. 26-ка саҥа кэмитиэттэри уонна кэмитиэт бэрэссэдээтэллэрин бигэргэтиэхтэрэ. Маны тэҥэ саҥа сенатор талыллыаҕа. Балаҕан ыйын 26 күнүгэр Ил Дархан «Прямая линия» биэриигэ быһа эфир кэмигэр республика олохтоохторун ыйытыктарыгар хоруйдуоҕа итиэннэ регион сайдыытыгар саҥа соруктары билиһиннэриэҕэ. Биэрии Дьокуускай бириэмэтинэн киэһэ сэттэ чаастан саҕаланыаҕа итиэннэ телевидение, радио уонна Айсен Николаев официальнай социальнай ситимнэригэр барыаҕа. Эфири НВК Саха, Якутия 24, Россия 24 телеканалларыгар көрүөххэ, маны тэҥэ Тэтим, Виктория Саха, СТВ уонна Россия араадьыйатыгар истиэххэ сөп. Вопростары Саха сирин 100 сыллаах сайтыгар эбэтэр «Вопрос главе Якутии» чат-ботка телеграмҥа ыытаҕыт. Саха сирин технопаркатын резиденнэрэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар анаммыт бырайыактары дойду президенин иһинэн Саха сирин бастайааннай бэрэстэбиитэлигэр Андрей Федотовка билиһиннэрдилэр. Ол курдук анал байыаннай дьайыыга ыытыллар техникэни, тэриллэри, малы-салы көрдөрдүлэр, олор истэригэр байыаннай условияҕа сөп түбэһиннэрэн оҥоһуллубут эндуро мотоциклы билиһиннэрдилэр. Технопаркаҕа оҥоһуллубут тэриллэр бары тымныыга, моһуога суох үлэлииллэр, ураты кыахтаахтар уонна үрдүк хаачыстыбалаахтар диэн иһитиннэрдилэр. Компания технопарка сегодня, в принципе, на мой взгляд, готова к достаточно большому серийному производству. Хочу отметить серьезное продвижение продукции Хатутента. Они готовятся к тому, чтобы стать резидентом технополиса «Эра». Это инновационный технополис Министерства обороны, который занимается всеми инновационными разработками. И уже, мне кажется, что наша компания близка к тому, чтобы войти уже и в государственный оборонный заказ. Үлэ кыбаартала креативнай кластерга «Мин бизнеһим 2023 Саха сирин урбаанньыттарын форума түмүктэннэ. Бөдөҥ тэрээһиҥҥэ быһа холоон 1,5 тыһыынча кэриҥэ киһи, 35 балаһаакканнан 56 спикер, олар истэригэр Москва уонна Владивосток куораттартан ыҥырыылаах ыалдьыттар кытыннылар. Ол курдук урбаанньыттар бизнес эйгэтигэр билиҥҥи суолталаах хайысхалары, бэйэ дьыалатын сайыннарыыга саҥа инструменнары ырытыстылар. Маны тэҥэ араас төгүрүк остуоллар, панельнай сессиялар, мастер-класстар уонна мунньахтар буоллулар. Санатабын, тустаах тэрээһин дьоҕус уонна орто урбаан итиэннэ биирдиилээн урбаан көҕүлээһинин өйөөһүн национальнай бырайыак чэрчитинэн буолан ааста. И продолжу здесь. Урбаанньыттар уонна урбаан эйгэтэ билигин биһи республикабытыгар улахан экономиканы сайыннарар уонна хамсатар күүс. 110 тыһыынча кэриҥэ киһи бу билигин урбаан эйгэтигэр үлэлиир. Бу маннык республика урбаанньыттара мустан кэпсэтэр, биир санааҕа кэлэр площадкаларын биһи эмиэ туһанабыт. Уонна биир сомоҕо буоламмыт биһиги бу кыһалҕалары туораан урбаанньыттарбыт уонна уопсайынан республикабыт социально-экономическай сайдыытын вопростарын бииргэ торумнаһабыт. Саха сириттэн төрүттээх бастакы летчик дьахтар аатын үйэтиттилэр. Калининград куоракка Дьоруойдар аллеяларыгар Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕар Вера Захароваҕа мемориальнай доска туруордулар. Кини 145 бастакы Белоруссия фронун санитарнай авиаполкатыгар сулууспалаабыта, бойобуой сорудахха сылдьан бэлиэҥҥэ түбэспитэ. 1945 сыл тохсунньутугар босхолонон авиаполкатыгар төннөн Берлиҥҥэ тиийэн кыайыыны уһансыбыта. Иккис степеннээх Аҕа дойду сэриитин икки уордьанынан уонна Германияны кыайыы иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Боевой летчик Захарова. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиэхэ итии-истиҥ тыллардаах эҕэрдэ көтөн кэллэ, ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Эркин тэҥэ эрэллээх кэргэммин, аҕабытын, бырааппытын, убайбытын Петров Александр Петровиһы өрөгөйдөөх 55 саастаах үбүлүөйгүнэн ис сүрэхпиттэн долгуйан туран сахалыы тыллаах сайаҕас эҕэрдэбин тиэрдэбин. Эн бу күҥҥэ диэри салайары билбэккэ туппутуҥ эрэ уруулуҥ буолан 37 сыл тухары үтүө суобастаахтык үлэ үөһүгэр сылдьаҕын, аатыҥ аатыттан ааттанна, билигин АЛРОСА тутаах киэн туттар үлэһитэ буола үүннүҥ. Дьоһунуҥ махталын, убаастабылын ылыаххын ыллыҥ, улахан дьиэ кэргэн киэн туттар аҕа баһылыга буолан күн бүгүҥҥэ диэри оҕолоруҥ тапталларыгар куустаран олоҕуҥ суолтата үрдээтэ, кэрэтийдэ. Өссө да чэгиэн сылдьан үлэ үөһүгэр сырыдуруубай дьоллоох буол, туппутуҥ, тупсан истин, эппитиҥ эркиннэнэ турдун, эйигиттэн киэн туттабыт, убаастыыбыт, харыстыыбыт, алгыстыыбыт, арчылыыбыт диэн бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Наһаа үчүгэй эҕэрдэни истэн аастыбыт, махтал булуктун. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ биллэн турар саҥа күн биэри үлэһиттэрэ бука бары кыттыһабыт, доруобай, дьоллоох буоларгар баҕара хаалабыт. Онтон биһиги тэттик сонуннарбытыгар билик. Ох, тэттик сонунна сотору кэминэн киириэхпит, онтон билигин сулустар кэпсээннэригэр киириэххэ. Хой, үгүс үлэни үмүрүтэр, сытыытык турар боппуруостары быһаарар күнүҥ. Онуоха аттыгар баар эйигин өйүүр, өйдүүр дьон сүбэлэрэ элбэҕи быһаарыаҕа. Таптыыр киһигин чугас доҕоргун кытта ханна эмэ айан, сүргэҕин көтөҕүөҕэ. Оҕус, кыра сыыһа туттунуу баар буолуон сөп. Ол эрээри дьулуурдаах майгыгынан кыайыылаах тахсыаҥ. Күн иккис аҥаарыгар көрсүһүү, чугас дьоҥҥун кытта алтыһыы күүс-сэниэ биэриэҕэ. Игирэлэр, Улахан дьыалаҕа күүскүн сэниэҕин бараабатыҥ ордук. Күн иккис аҥаарыгар айар-тутар дьоҕуруҥ арыллыаҕа. Саҥаны, сонуну олоххо киллэрэргэ уустугурдуоҥ суоҕа. Араак, бүгүн өр кэмҥэ кыайтарбатах үлэҕин быһаарыаҥ. Күн саҕаланыыта дьиэ кэргэҥҥэр өйдөспөт түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Ол эрээри бу мөккүөр түргэнник быһаарыллыаҕа. Хахай, Суолталааҕы быһаара охсорго тиэтэйимэ, аттыгар сүбэһит элбэх, ол эрээри сөптөөх сүбэни биэрэр киһи аҕыйах. Күн иккис аҥаарыгар үтүө сонун истиэҥ, соһуччу үөрүүнү билиэҥ. Кыыс, эн ылсыбытыҥ барыта олус судургутук, чэпчэкитик табыллан иһиэҕэ, айаныҥ ситиһиилээх, табыллыылаах буолуоҕа. Атыы-тутуу эмиэ эн диэки. Ыйааһын. Дьону кытта кэпсэтиигэ тылгар-өскөр болҕомтолоох буол. Бүгүн киирбит сонун санааларгын олоххо киллэрэргэ тиэтэйимэ, киэһэтин соһуччу үөрүү күүтэр. Скорпион, ситиһии хайдах кэлэрин эккинэн-хааҥҥынан билэр күнүҥ үүммүт. Уруккаттан мунаахсыйа сылдьыбыт ыйытыыларгар хоруйдары тобулуоҥ. Чугас дьоҥҥун кытта сыһыан үчүгэй. Охчут, олус үчүгэй күн. Туох да уларыйыы буолбатаҕын иһин, уура сылдьыбыт дьыалаҕын быһаарыаҥ. Күн иккис аҥаарыгар бэйэҥ бэйэҕэр хаалан санааҕын саһылыргар тоҕоостоох кэм. Чубуку, күн бастакы аҥаарыгар улахан эппиэтинэстээх үлэҕэ ылсыбатыҥ ордук. Күн иккис аҥаарыгар сонун иһитиннэрии, кэрэхсэбиллээх этиилэр сэргэхситиэхтэрэ. Күрүлгэн, бүгүн эн күнүҥ. Саҥа саҕалаабыт дьыалаҕын ситиһии, табыллыы күүтэр. Аттыгар эйиэхэ көмөлөһөр киһи үгүс. Үпкэ-харчыга болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Балыктар, халтайга бириэмэҕин атаараргын туохтааҕар да сөбүлээбэккин. Мантан сиэттэрэн туһалаах дьалын саҕалыыр баҕа санааҥ баһыйар. Сөпкө толкуйдуугун, туохтан да иҥнибэккэ, инниҥ хоту баран ис. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, биһиги тэттик сонуннарбытыгар дьэ киирэбит. Ол курдук бу аан дойдуга туох буола турарын биһиги биир бастакынан билэн кэллибит, ону эһигини кытта үллэстэбит. Дьэ, бу үтүөнү баҕарар, үтүөнү түстүүр туһуттан дии уонна бу тулалыыр эйгэни тупсарар туһуттан биир Испания худуоһунньуга бэйдиэ сылдьар куоскаларга уонна бу дьиэтэ суох куоскаларга анаан бу курдук дьиэлэри оҥортуур эбит. Бу маны бу дьарыгын кини үлэтиттэн таһынан бэйэтин ис сүрэҕиттэн баҕаран туран үлэлиир оҥорор эбит. Кырдьык даҕаны үтүө үтүөнэн төннөрүн умнумуохха киһи хайаатар даҕаны хаҥа үүммүт күҥҥэ туох эрэ үтүөнү үчүгэйи оҥорорго дьулуһуохтаах. Онуоха бу устуу олус онно онно холобур буолар буолар. Оннук буоллаҕа дии. Уонна өссө биир үтүө дьыала холобура биһиэхэ баар. Ол курдук Москва куоракка олохтоох бэтэринээр Корги диэн боруодалаах ыты быыһаата. Хаммер диэн ааттаах ыт хаһаайыттарын кытта айылҕаҕа сынньана сылдьан биир киилэ кэриҥэ тааһы сиэбит. Сүрүн төрүөтэ ол тааска хаһаайыттара шашлык маринадын куппуттар эбит. Ону ас дии санаан барахсан ким да көрбөт кэмигэр сиэн кэбиспит. Айылҕа хаамыытынан биллэн туран ол хаамыскалар сатаан тахсыбатахтар. Ол иһин да буолуо, хата кэмигэр көрө охсон ветеринарга илдьэн биир миискэ кэриҥэ хаамысканы иһин хайытан таһаарбыттар эбит. Билигин бу ыт туруга этэҥҥэ диэн тиэрдэллэр. Күндү көрөөччүлэр, кылгас угуйукка барабыт ол кэнтэн көрсүөхпүт. Наһаа үчүгэй ыалдьыттар биһиэхэ кэлиэхтэрэ. Ыраах тэйимэҥ. Өссө төгүл кэлбит кэрэ күнүнэн бука барыгытыгар итии синтэлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Онтон Сахабыт сиригэр Талааннаах киһи дууһатын кылын таарыйар кэрэ ырыалардаах дьон-сэргэ урут-уруккаттан биһиги Сахабыт сирин улуустарыгар түөлбэлээн олорбуттара уонна үгүс дьон хайҕалын, норуот махталын, тапталын ылыахтарын ылбыттара. Биир оннук холобурунан Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх биһиги биир саамай ытыктыыр, таптыыр ырыаһыппыт, мелодиспыт, Саха Республикатын народнай артыыһа Анастасия Варламова буолар. Кини быйыл төрөөбүтэ 75 сыла, ону көрсө Мэҥэ Хаҥалас улууһун бастакы баатара нэһилиэгэр Бэдьимэ сэлиэнньэтигэр олус үчүгэй тэрээһин буолаары турар, ол курдук аһаҕас ырыа күрэҕэ. Ол туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ, кэпсии-ипсии кэллилэр Мэҥэ Хаҥаластан Бу улуус култуураҕа уонна духуобунай сайдыыга управлениетын салайааччыта Анна Руслановна Исакова үтүө сырдыннан. Бастакы Баатара нэһилиэгин Валерий Ноев аатынан култуура дьиэтин дириэктэрэ Мария Готовцева үтүө сырдыннан. Итиэннэ бу бырайыак ааптара Алексей Ходулов үтүө сырдыннан. Өссө төгүл күндү ыалдьыттарбытыгар үтүө сырдынан буолуохтун. Дьэ, бу күрэххит Мэҥэ дьонугар-сэргэтигэр үрдүк суолталаах буолуохтаах. Бу туһунан Анна Руслановна кэпсэтиини саҕалыахха. Оттон Анастасия Варламова биһиги мэҥэлэр эрэ буолбакка, саха дьоно-сэргэтэ барыта үрдээҕин ытыктыыр, убаастыыр, таптыыр мелодиспыт буолар дии. Аҥардас кини ити аҕам алааһа диэн ырыатынан бу ити ырыаны истибэтэх билбэт киһи саха киһитэ олох суоҕа буолуо дии саныыбын. Быйыл Анастасия Николаевна 75 сыла төрөөбүтэ. Ону көрсөттөн уонна бу сыл чэрчитинэн биһиэхэ улууска, республикаҕа үрдээх элбэх тэрээһин ыытылынна, ыытылла турар уонна оттон ахсынньыга диэри ыытыллыахтаах. Онтон биир бу сүрүн тэрээһиммит Бэдьимэҕэ ыытыллар Төннө туруоҕум алааспар диэн республикатааҕы ырыа аһаҕас күөн күрэһэ буолар. Бу балаҕан ыйын отутус чыыһылатыгар ыытаары дьэ бэлэмнэнэ долгуйа сылдьабыт. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолаары турар, бадаҕа эрэйдэххэ. Оттон Алексей, эн бу бырайыак ааптара буолаҕын, уонна оттон бу нэһилиэк эмиэ биир киэн туттар тутаах эппиккэ диэри култуура эйгэтигэр бастыҥ көрдөрүүлээх үлэһит буолаҕын. Уопсайынан бу бырайыак тэриллиитин кыратык санаан ахтан ылыахха эрэ. Бу уопсайынан Анастасия Варламова олох оҕо сааһыттан хаамай таптыыр дойдута буоллаҕа баатара сирэ-уота. Отон Анастасия Варламоваттан баатараттан төрүттээх буолаа дии. Буллаҕына 10 сыллаахха 70 сылыгар буллаҕына бу Мария булан бары үлэлии сылдьаммыт эрдэрэ сөбүлэһэн бараммыт ыытыахха маннык конкурста ыытыахха диэн буолбута. Уонна хайдах ыытабытый диэн боппуруоска буоллаҕына бу ырыатын билиҥҥи ыччат хоро-хоро ырыаларын итиэтэ умнан эрээр билбэт диэн чэ ыччаттарга бу уон аҕыстарыттан тут биэстэрэ дылы оҥоруохайын диэн ыыппыппыт. Ону эмискэ эмиэ токуй буолбута, ону эмиэ бу кыһын хаҥа дьылларга хаҥа ол хаҥан эмискэ кэлэннэр бу куораттан республикаттан бу куораттан республика мелодистара бэйэбит улууспут улахан дьүүллүүр сүбэлэр кэлэннэр эмиэ кэлэн дьүүллүүр сүбэлээбиттэрэ Онно Терентий ким Егоров. Кини кыйбыта. Онно буллаҕына туох биһиэнэ фишката диэн буллаҕына манна ол ыллыыр ыччаттар кыттар ыччаттар анал үөрэҕэ оһох буолуохтаахтар. Ол аата маннык ыллыыр вокал ырыа диэн булуон именно норуот ырыаһыттара буолуохтаахтар. Онон оннук идеялаах ати холобура хайааппыт. Онтон бу былырыын 74 сааһыгар буллаҕына бит уох диэн. Сын, сын некоммерческая организациянан буллаҕына эмиэ бу проегынан киириммит эмиэ кыайан турардаах. Ото бу Баатара дьа Анастасия Варламова төрөөбүт сирэ уота буолар буолар буоллаҕа дии. Онуоха эһиги хайдах бэлэмнэнэ сылдьаҕытый уонна быйылгы күрэххэ төһө киһи кэлэрэ былааннанарый? Ото биһи быйылгы күрэххэ элбэх кыттааччылары кэтэһэбит. Билиҥҥинэн олох аҕыйах киһи биэрдэ биһиэхэ заявка. Онон Саха сирин олохтоохторун истиилэригэр кэлэн биһи конкурспутугар кыттын, наһаа үчүгэй олох бириистэрдээх. Бэлэмнэнии хайдах бара турарый оттон билиҥҥи туругунан? Бэлэмнэнии үчүгэй диэххэ. Ото ыалдьыттары, кыттааччылары көрсөргө бэлэммит, онно үксүн бэлэмнэнэр буоллахпыт дии. Бу конкурскаттан быйыл сааһынан хааччахтаабатыбыт. Дьиҥинэн бырайыак быһыытынан бастаан ыччаттарга диэн буоллаҕа дии. Иккитэ ыытыллыбыта ыччаттарга диэн 35-тэригэр диэри. Онтон быйыл буоллаҕына бу үбүлүөйдээх ылга Төһө кылланан элбэх киһи кытыннын диэн, хастаах дьоммут кытыннарбатылар диэн хомойботуннар диэммит сааһынан хааччахтаабаппыт. Онон 35-тэригэр диэри уонна 36-ларыттан аҕа Икки бөлөҕүнэн. Күн күрэс ирдэбиллэригэр киириэххэ, мин билэрбинэн аҕам алааһа диэн ырыаны ыллыа суохтаахтар дии. Атын ырыалары ыллыахтаахтар уонна өссө туох суруйа бар. Аҕам алааһа диэн ырыа аһары киэҥник биллэр ырыа буллаа дии. Бары ону ыллыахтарын баҕарыахтара диэн, оннуттан атын ырыалары биллиннэр, үөрэттиннэр, ыллаатыннар диэммитти. Аха. Онтон били маннык булаат. 60 ырыалаах кини дьигинэн. Онтон чэ уонча ырыата киэҥник биллэрдих хоһот. Аха, ону били маннык булааччы дьэ холобура ырыа күрэҕэр биир ырыаны хас даҕаны киһи толоруон сөп. Итиннэ ирдэбилгит хайдаҕый холобура биир ырыаны кэлэн толоруохтарын сөп. Онтон туох ордук биһиринэрий холобура көстүүм баянынан ырыа буоллун дуу эбэтэр фонограммата үчүгэй хаачыстыбалааҕа холобура дьүүллүүр сүбэ саамай тугу сыаналыырый? Тугу сыаналыаҕай? Отто ис сүрэхтэн бу аха толоруну буллаҕа дии. Дьүүллүүр сүбэ диэн бэйэтэ туспа атын ирдэбиллэр дьон да буолар. Онон кинилэр хайдах көрүүлэринэн истиилэринэн хайдах көрдөрбүттэринэн онон толура барар. Аны тыыннаах доҕуһуолу эмиэ көрөллөр. Сыанаҕа тутта хапта сылдьыы. Тыыннаах доҕуһуол диэн баянына. Анастасия Николаевна Утанар баянынан ыллаабыт киһи буоллаҕа дии. Онон кини ырыата баяҥҥа доҕуһуолланнаҕына ордук үчүгэй буолуо дии саныыбыт. Онно баянистарга, доҕуһуолдьуттарга туспа анал эмиэ бириис баар. Онтон маннык ырыаны саҥардан, уларытан ыллыыр көҥүллэнэр дуо? Аныгы халыкка диэн. Билиҥҥи бу син биир аныгы үйэҕэ хатыйаан курдук билиҥҥи ыччаты түргэнник ылынарын гына. Онтон дьүүллүүр сүбэ састаабыгар кимнээх киириэхтэрэй? Ото дьүүллүүр сүбэбит биэс киһиттэн туруохтаах. Манна буллаҕына Марина Константиновна Попова аатынан Майатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын директора Василий Захаров, Саха Республикатын культуратын төлөөх үлэһитэ Сардана Осипова киирэр. Аймахтарыттан Филиппова Матрена Семеновна диэн баар буолуохтаах. Культура управлениетыттан биһиги методиспыт Павлова Эмма Максимовна уонна ырыаяччылар союзтарыттан кэлиэхтээхтэр. Взнос бар буолар? Биирди тыһыынча. Биирди тыһыынча, хас биирди тыһыынча. Ансамбллар кыттыбаттар. Биирдиилээн толорооччулар. Өссө биирдэ көрөөччүлэргэ санатыахха, сайаапкалары ханна хайдах ылаҕытый? Сайаапкалары балаҕан ыйын 29 күнүгэр диэри оттон балаһыанньаҕа бар. Балаһыанньа билин киэҥник булук тарҕанна. Онно мин номерым бар буолуо. Уонна тон ол күн отутус чыһылаҕа кыттыахпытын баҕарабыт диэн тиийэн кэллэхтэринэ биллэн турар. Онно көмө гыныахха. Онтон хас биирдии кыттааччы син биир биле кыайа кэлэр буллаҕа же кыайыы ханаалаах кэлэр. Кылаан бириис тугуй? Биэһэн тыһынча. Тыы. Биэһэн тыһынча диэн эпикке диэри Уу харчынан биэһэн тыһынча. Эпикке диэри хас биирдии саҕалаан эрэр ырыһыкка да буоллун, ыллыы сылдьар били бэйэтин түөлбэтигэр бэйэтин аатын суолун сылдьар ырыһыкка улахан үктэл буолуо этэ буоллаҕа дии биэһэн тыһынча. Уонна биһиэхэ өссө бириэмэ хаалла дииллэр. Бу ааспыт дьылга даҕаны бу Мэҥэҕэ олус элбэх тэрээһин буолбутун билэбит. Аты бу Анастасия Николаевна Варламова 75 сылын биһиги улууспутугар даҕаны республикада сүрдээх элбэх тэрээһин оттон эппитим курдук ыытылынна. Манна музейдарга кини быыстапкалара, фольклор, музыка музейыгар, Емельян Ярославскай атынан музейга кини быыстапкалара турбуттара. Төрөөбүт дойдутугар Сыымахха сайын ыһыахха эмиэ ырыа күрэҕэ ыытыллыбыта, аҕам хаастаах дьоҥҥо диэн. Кини бу икки нэһилиэгинэн ырыанньыга ахтыылара, ырыалара киирбит кинигэ тахса бэлэмнэнэ сылдьар, бүтэн эрэр. Бу сылга баттаһа ол кинигэ сүрэхтэниитэ буолуохтаах уонна ахсынньыга тобу үбүлүөйдээх ылы түмүктүүр улахан тэрээһин Майабытыгар эмиэ буолуохтаах. Уонна республикаҕа Дьокуускайга эмиэ ыытыллыахтаах улахан тэрээһин. Ол олус кэрэхсэбиллээх. Маны курдук биһиги киэн туттар дьоммут ааттарын үйэлэргэ ааттата сылдьарбыт, инники көлүөнэҕэ биэрэрбит, бу ырыалары өрүү ыллата турарбыт олус диэн наадалаах уонна тоҕоостоох дии саныыбын. Уонна былырыын бу күөн күрэскэ биллиилээх ырыа айааччы, ырыаһыт Инна Донская Даяна кыайыыны ситиспитэ уонна бүгүн биһиэхэ ырыа кэһиилээх кэллэ. Ол курдук Анастасия Варламова мелодиятыгар Макар Хара тылларыгар Ыһыах диэн ааттаах киэҥник биллибит ырыа буолар. Күндү күндү ыалдьыттарбыт махтал булуктун бүйтэн ыалдьыттарбытыгар истиэххэ. Өрүтэн ыла бэлэмнэнэн үөрүү-көтүү аргыстанан ыһыах буолар күнэ үүнэн ыаллар бары эрдэ туран сарсыардаттан үгэс курдук саҕаланна ырыа тойук сарсыардаттан үгэс курдук саҕаланна ырыа тойук ыһыах ыһыах үрүҥ тунах ыһыах Долгулдьуйар түһүлгэттэн чороннордох сэргэлэртэн күнү көрсө эҕэрдэли көтөн иһэр курдуктар кынаттара тэлибири кылбаҥнаһар холуктар кынаттара тэлибири кылбаҥнаһар холуктар ыһыах ыһыах үрүҥ тунах ыһыах Ону истэн тураммын, санаан кэллим барытын, аны сэрии буолбатын, сэриигэ баҕарбаппын. Үлэ эйэ ыһыаҕа, өрөгөйдүү туруоҕа, үлэ эйэ ыһыаҕа, өрөгөйдүү туруоҕа. Ыһыах, ыһыах, үрүҥ тунах ыһыах. Тапталын арыҥа чараҥын, тарыйбатын хархаһын, туналыһах түһүлгэтин, тумнубатын ыры тойук, айар талан эгэлгэтэ, арчыластын алгыс курдук, айар талан эгэлгэтэ, арчыластын алгыс курдук. Ыһыах, ыһыах, үрүҥ тунах ыһыах, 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 үрүҥ тунах ыһыах. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Үөһээ Бүлүү улууһун газовай учаастага кыстыкка бэлэмнэниини оттук сезона бүтээтин кытта тутатына саҕалаабыта. Билигин кэтэх ыаллар сайаапкаларынан газ ситимин холбооһунун үлэтэ бара турар. Ол иһигэр социальнай газификацияҕа босхо холбонууга туруоруллубут былааны толордулар. Уопсайа 700 тахса метрэ газ ситимэ тардылынна. Урут 4 смена АДС баар эбит буоллаҕына, билигин эбиллэн 5 буолла. Онон үлэ таһыма эмиэ биллэ тубуста. Маны тэҥэ үлэлэригэр тахсыахтарын иннинэ суоппардары күннэтэ медпоинт телемедицина көмөтүнэн бэрэбиэркэлиир кыахтаннылар. Дебиторскай задолженностька күүскэ кииристибит. Хайыны быһа элбэх уведомительнай үлэни ыыттыбыт. Рох толорботох ыаллар газтарыттар ахсарыттылар. Сорох ыала сутка биэрдибит. То эффективный төлөбүр киирэр. Уонна техобслуживание иһин эмиэ хас да төгүл кыччаттыбыт. Билигин холобура техобслуживание оҥордохпутуна күнүн күнүгэр төлөттөрөр уже үлэни ыыта сылдьыбыт. Онон иэс улаханнык таххыбат. Дьокуускай куорат 202 түөлбэтигэр Граффити защитник диэн аахсыйа ыытылынна. Атыы-эргиэн киинин эркинигэр Уус Алдан оройуонуттан төрүттээх анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьан олоҕун олук уурбут Василий Данилов мөссүөнүн үйэтиттилэр. Истиэнэҕэ уруһуйу түһэрэргэ Аллараа Новгородтан ыҥырыылаах худуоһунньук кэлэн икки күн устата дьоруойу ойуулаата. Бэлиэ түгэҥҥэ байыас чугас дьоно, эдэр армеецтар хамсааһынын чилиэннэрэ кытыннылар. Бу курдук аймахтар, доҕоттор баһаарыныы ылынан Василий Данилов сырдык аатын үйэтиттилэр. Төһө да ыарахан буоллар, төһө да ыарахан сүтүк буоллар, биһи үөрэрбит диэн, оттон биһи бырааппыт туһунан уруһуй хаалыа, кини туһунан өйдүү-саныы сылдьыахтара диэммит, чугас аймахтара, табаарыстара, уонна онтон уопсайынан эттэххэ, бу биһиги Сахабыт сирин нэһилиэнньэтэ, куорат олохтоохторо. Ол оннук баара үчүгэй диэн этэбин. Өбүгэ ыллыгынан диэн төрөөбүт тылы үгэһи ыччакка тарҕатар барылы олоххо киллэрээччилэр киэҥ өрүттээх үлэни ыыталлар. Оҕолор төһө уу сахалыы уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар төрүт тылларын билэллэрин ыйыталаһан баран, онтон тирэҕирэн тэттик биэриилэри усталлар. Хүрбэ биэриини бэлэмнээн социальнай ситиминэн көрдөрөллөр, өссө тыл оҥоһууларын усталлар, билигин үөрэх кинигэлэригэр баар эргэрбит тыллары уонна мифологическай бэлиэлэри мунньан, сахалыы-нууччалыы тылдьыты бэлэмнии сылдьаллар. Барыта 219 тыл киирдэ. Ол курдук холобур саха мифологиятыгар олус бу билиҥҥи ыччат эрэ буолбакка, билиҥҥи киһи өйдөөбөт тылын наһаа элбэх. Ол курдук холобур куоҕас диэн тыл. Бу тыл туох суолталааҕый? Бу куоҕаспыт сүөһү кутун үөһэ туттарарга анаан туттуллар мас эмэгэт буолар. Уонна ойуун эмиэ таҥаһыгар тимиринэн оҥорон тиктэрэр. Бу маннык элбэх тылы түмэн биһиги бу тыл күнүгэр олунньу 13 күнүгэр сүрэхтиэхтээхпит бу тылдьыт гынан таһаараммыт. Ирбэт тоҥ ууларын намыратар туһугар өссө тоҕуһуон сылларга Халыма өрүс аллараа тардыытыгар Черскэйтэн 30 километр тэйиччи сиргэ эколог Сергей Зимов Плейстоцен кэминээҕи паарканы тэрийбитэ. Ону уола Никита Зимов дьиэ кэргэнин кытта салҕаан сир-уот сылайыытын уҕарытар туһугар үлэлииллэр. Пааркаҕа саха сылгытын, табалары уонна бизоннары, овцебыктары иитэллэр. Быйыл Данияттан 12 ойуур оҕуһун уонна Ямалтан овцебыктары аҕалбыттара. Кыыллар үөрэнэн этэҥҥэ сылдьаллар, онтон климат уларыйыытыгар дьайыылаах бырайыагы паарка үлэһиттэрэ Дубайга буолар норуоттар икки ардыларынааҕы конференцияҕа билиһиннэриэхтэрэ. Бу туһунан пресс-конференцияҕа иһитиннэрдилэр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник чэгиэн буолун. Бу курдук биһиги биир идэлээхтэрбитигэр информационнай сулууспа үлэһиттэригэр сонуннарын иһин ити махталбытын тиэрдэбит. Биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук бу олунньу 14 күнүгэр оҕолорго анаан Току Фест диэн сахалыы ойуулук бэстибээлэ буолаары турар. Бу күрэх быйылгы биһиги сахабыт телевидениетэ төрүттэммитэ 60 сылыгар анаан ыытыллар. Маныаха бу Фестивальга оҕолор араас маастар-кылаастарга сылдьыахтарын сөп, араас үөрэххэ үөрэниэхтэрин сөп уонна бу бэстибээл чэрчитинэн күрэхтэр биллэриллэллэр. Бу туох күрэҕэ диир буоллахха, биэс күрэх ыытыллар. Манна анимация күрэҕэ, тооку сценарийын күрэҕэ, итиэннэ сахалыы ойуулуктарга сценарий күрэҕэ диэн туспа эмиэ күрэх баар уонна саҥа тахсаары турар аптаах күүс ойуулук постерыгар күрэх уонна көстүүм күрэҕэ бу тооку ойуулугу көрбүт оҕолор эһиги кини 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 эбэтэр бу кини доҕотторун маскарадын тиктэн кэллэххитинэ ол онно күрэххэ сайаапката ыытаҥҥыт кыттын диэммит ыҥырабыт билигин салгыы бу туһунан роликта көрүөххэйиҥ. Күндү төрөппүт, көхтөөх ыччат уонна талааннаах айар дьон болҕомтотугар сахалыы ойуулугу сэҥээрэр дьоҥҥо күрэх биллэрэбит. Анимация күрэҕэ. Ойуулуктар сценарийдарыгар күрэх. Тооку ойуулук сценарийыгар күрэх. Айтал уонна аптаах күүс ойуулугунан бастыҥ постер күрэҕэ. Сахалыы уонна нууччалыы ойуулуктарынан көстүүм күрэҕэ. Кыттааччылар сайаапкаҕытын tokufest.ru сайтыгар күүтэбит. Кыайыылаахтары алтынньы уон төрдүс күнүгэр Току Фест сахалыы ойуулук бэстибээлигэр эҕэрдэлиэхпит, сыаналаах бирииһинэн наҕараадалыахпыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит, эһиги бу күрэххэ оҕотун кытыннарыаххытын баҕарар буоллаххытына, итиэннэ айар дьоҕурдаах дьон эһиги эмиэ кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына, алтынньы онус күнүгэр диэри tokufest.ru сайтка сайаапкаҕытын хаалларын уонна күрэххэ кыттаҥҥыт эһиги инникигитигэр өссө киэҥ аартыгы арынаҥҥыт араас бирииһинэн наҕараадаланыаххытын сөп. Сахабыт сирэ кэрэ-бэлиэ айылҕатынан аан дойдуга аатырыан аатырар биир оннук сүдү кэрэ сиринэн, ытык сиринэн Дьааҥы улууһа, Үөһээ Дьааҥы улууһа буолар. Ол курдук таастаах хайалар, сүүрүгүрэр үрэхтэр хас биирдии киһини долгутар, сүргэтин көтөҕөр буолуохтаахтар. Онтон биһиги биир идэлээхпит Тускулаана Горохова-Кобельянова Үөһээ Дьааҥы улууһун Табалаах нэһилиэгэр Туостаах үрэҕэр тиийэ сырытта. Онно ол туһунан сюжет көрүөххэ. Үөһэ Дьааҥы табалаах дьоно бары да туостаахха бултуу-алтыы сынньана талааллар. Ханна диэтэххэ, туостаахха диэн манньыйа харахтара уоттана кэпсэл буолаллар. Мин да бу кэрэ сиргэ сылдьан, хоту дойдуну өссө күүскэ таптаатым. Табалаахтан туостаахха диэри түөрт көстөн ордук айанныыгын. Суола-ииһэ суох буолан сайынын күһүнүн танкекканнан, кыһынын бурааннан. Биһиги 1976 сыллаах газ бион үс танкекканнан сэттэ чаас устата айаннаан тиийиэхтээх сирбитин буллубут. Ислам Люда. Бұдырын традиция люппат бахты уан алтатыду. Уэттатыду. Кынар. Ага. Тобыл тоққа. Көмісті горар тобыл ките. Уан надыча уан. Нөр астырар. Дьон таха кайгыта. Бу сары кэмигерге. Бүтлө капатана. Биһигини ыраахтан кэлбит ыалдьыттары үс хонукка Александр Медианин уолаттарынаан илдьэ сылдьан олус бэртик дуоһуйа сынньатта. Туостаах үрэҕэр Чоҥкуйа сиригэр айаннаан иһэн Тойон күөлүгэр балыктаабыт улахан соболорун көрөн сөхтүбүт. Онтон Барыллыы күөлгэ икки кубалар аргыый наллаан уста сылдьалын көрөн манньыйдым. Түөт болар дебут тыаға дибил жохотунан. Онна. Хана хана дячут. Ол таас анныгар тие барабыт. Кустуубут, балыктыыбыт. Букка дьобут. Ото жобу хир туһуна эме кепситсер. Манна үс күөл бар. Үс күөлүн орто күөл диэн бар, бу барыллы диэн. Онно аппык диэн бар. Ылгыбаата тайын бар манна. Оҥорон эрэллэр ама. Чоҥкуйаҕа тиийэн аһаҕас халлаан анныгар балаакка тарда охсон кэбистилэр. Тимир оһох абыралын манна биллим. Дьэ уонна спининынан балыктааһын саҕаланна. Манна баара күндү, тойон балык арааһа. Таас үрэх хайаттан тардыылаах буолан, уута ырааһа, кэрэтэ. Айылҕата уонна туох баар аһабар тыйыҥҥа отон, бородьууна, смородина, краска диэн буолар уонна улаана өссө таас отоно диэн үүнэр. Ёшта диэн ааттаах. Ол ол деписитный тааска, турору тааска үүнэр. Ону үксүн эр дьоннор бэйэлэрэ били эрэхтээх чүөчэлэргэ ону хомуйаллар. А так сугун, отон, туох баара барыта. Бу айан сырыыбытыгар түүн үөһэ дьүкээбил үҥкүүтүн көрөн астынным. Отон, сугун дэлбэҕэ. Баай байылыат сирин сөхтүм уонна махтайдым. Алта сааттан бу сири биэс тарбах курдук билэр. Бу сир оҕото Александр манна туристическай база тэрийэр баҕалаах. Манна алта ааспыттан лөллөбүн аҕабын кытта. Атаак булда балык элбэх, балыгын араайым элбэх, уонна балыга бөдөҥ. Бу төннү үө буолардан оччоннон бөдөҥ буолар балыга. Ама улахан балыга оҕоллон тутааллыбытым диэн чөдө бестää билэтэ. Оттон антах бу кыралар тутталлар билигин. Атаак бу учаларын кэлэн балыктаатахтарына хора туох булар 12 трейдерлер, 12 килилэх хадлы. Атаак билин кобааны үөскээн эрэр. Уонна балык өбөдөн. Уонна быйыл туостаах уутулухан угулапата кытчаан балык өгэ бидде. Мен термитим барта хатанан иэретенге. Эйгиттен икки станкалынан эти көмүстер мия улухан поддержка оҥороллор. Надо буллан өссө дылан берек битте биттире танканы көрөх биттен. Ата билин кинилерге кытта договордаахпын үс сылга. Онно кинилерге постоянно тестебин. Ити көмүстер хайдикалары чугастар да манна километр. Көмүстер мантан өссө он көс курдук улу, о кайлар дикки. Так Икки күннээҕи айан буолар. Маннык бэлиэ сирдэр бэйэлэрэ эмиэ ураты кистэлэҥ бэлиэлээхтэр. Онтон биирдэстэрэ бу тиит мас. 1892 сыллаахха бэлиэтэммит олохтоохтор ыраахтааҕы суола диэн ааттыыллар. Дойдулаах дьон талаһар, ыалдьыт дьон тардыһар. Туостаах үрэҕэр өөр буолан баран кэлэр ахтылҕана ордук күүстээҕин сылдьыбыт эрэ билэн эрдэҕэ. Тостаах диэн уопсай үрэҕэ аталлаһар. Бу чоҥкуйаҕа улаана үрбэ аҕыс сыл буолан баран кэллим. Тоҕун биэс сыл ахартыы булат. Бүтүн оҕо дьоммут. Бу чоҥкуйа диэн тостаах үрэх үрдэ был, үөһэ был. Онтон дальше устун устан бардаххан эмээхсин индикки сытааччыбыт. Да бу чоҥкуйа ыраах. Тон умнан балан кэллэхэ үчүгүйдээх балыктаан, айҕалын астынаан, уолбар көрдөрөн, дьоммор көрдөрөн. Туох диэн аатыҥ? Бултаан, алтаан. Ото олус кырыһа иһит диһаныбын. Онно кирге хыдьолах киото биһиэкке онно кирден олохох. Онно аннык тыаға бара буоллахына олох 200 километрин барыхыннадан антон бу бөһүлүктен төрт көс курдук хирге турар гынан баран өрөбөт ойуур курдук. Онна Хола. Хола хоох бездорожье айныгын танкекканнанара тиийэҕин сүба үрэх бултааһын алтааһын. Сахабыт сирин кэрэ мааны айылҕалаах туостаах үрэҕэр мин эмиэ сырыттым. Балыктаатым, дуоһуйа сынньанным, тус хоту дьүкээбилин көрдүм, халлааҥҥа үҥкүүлүүрүн сөхтүм. Айылҕабыт барахсан эчий кэрэтин сөхтүм уонна махтайдым. Сайын күҥҥэ анаан Үөһээ Дьааҥыттан Тускулаана Горохова, Кабельянова. Күһүҥҥү кэм кэллэ, онтон бу сыл бүтүүтүгэр диэри былырыыҥҥы сыл иһигэр ааҕыллыбыт нолуоктары хас биирдии дойду олохтооҕо төлүөхтээх. Бу нолуок туһунан нолуок сулууспатын үлэһиттэрэ иһитиннэрии ыыталлар, ол эбэтэр нууччалыы эттэххэ уведомление. Бу туһунан кэлэр иһитиннэриигэ билсиэххэ. Бу сыл ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри 2022 сыллааҕы ааҕыллыбыт нолуоктары төлүөхтээхпит. Ол эбэтэр хамсаабат баай-дуол нолуога, сир уонна транспорт нолуоктара буолаллар. Бу үс налог имущественные налоги физических лиц диэн буолар. Ол чэрчитинэн биһиэхэ информационнай кампания саҕаланна. Ол курдук балаҕан ыйыгар нолуок органа 459 тыһыынча налоговай уведомлениены бэлэмнээтэ. Ол иһигэр 223 тыһыынча уведомлениелар нолуок төлөөччү тус кабинетыгар ыытта. Ону таһынан госуслуги порталга налоговай уведомлениены туттарга сүбэлэҥ биэрбит дьоҥҥо уведомлениелар эмиэ ыытылыннылар. Тохтоон эттэххэ, госуслугинан уведомлениены ыытааһын бу сылтан саҥа саҕаланна. Урукку сылларга дьоннор портал госуслугига налог иэстэрин эрэ көрөр кыахтаахтар этэ. Онтон билигин уведомлениеҕа налог кээмэйэ, хайдах ааҕыллыбыта, льготата көрүллүбүтэ барыта киирэ сылдьар. Сиһилии билсиэн баҕарар дьоҥҥо налог органын официальный сайтыгар налоговое уведомление 2023 диэн промо-страница үлэтин саҕалаата. Онтон налог төлүүргэ хаста ньыма баар. Холобур, онлайн төлүүргэ Налоги ФЛ диэн мобильное приложение нан туттуохтарын сөп, эбэтэр тус кабинетынан эмиэ төлүөххэ сөп. Уонна официальный сайтка уплата налогов и пошлин диэн интернет-сервиһи эмиэ туһаныахха сөп. Түмүкпэр этиэхпин баҕарабын, бу нолуоктар барыта республикабит уонна бэйэбит олорор оройуоммутугар бюджетыгар киирэллэр. Ол иһин Сахабыт сирин сайдарын, тупсарын туһугар нолуоктарбытын хойутаппакка, иэскэ тиэрдибэккэ ахсынньы ый маҥнайгы күнүгэр диэри төлүөххэйин. Онон бу сыл бүтүөр диэри бу былырыыҥҥы кэм устата мунньуллубут налогтарбытын бука бары көргүөмүнэн төлүү охсуоҕуҥ. Онтон билигин төрөппүттэргэ, эдэр ийэлэргэ, бэйэлэргэ, эһээлэргэ сүбэ тахсар. Ол курдук билиҥҥи оҕо саҥатыгар олус элбэх кэһиилээх буолар. Бу күнтэн күн оҕобут кыайан саҥарбат, маннык дорҕооннору кыайан эппэт диир төрөппүт элбээтэр элбээн иһэр. Маныаха оҕону хайдах дьарыктаатахпытына, хайдах эрчийдэхпитинэ саҥатын, саҥарар саҥатын сайыннарабытый? Бу маныаха бүгүҥҥү төрөппүккэ сүбэ рубрикаҕа логопед сүбэлиэ, ону билигин көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ. Үтүө сарданнан оҕо оскуола киирэринэ истэр дьоҕурун сайыннарыахха наада. Онон бүгүн мин кырачаан көмөлөһөөччүбүн кытта Ариналыын туох тыаһаата диэн оонньууну оонньоон көрдөрүөхпүт. Биһиэхэ наада маннык икки баночка. Бу банкалар иһиллэригэр истэригэр манна маанка бар, манна туох бар? Хамыска бар. Сеп. Мана улахан тыас диибит, маны кыра тыас. Сеп. Сеп билиин эйиэхэ хайаан иһитиннэрэбин, аны эн таайыахтааххын. Молодец. Молодец. Инник курдук, маннык оньооҥҥут, бэҕэт эмиэ оҥостоҥҥут, дьиэҕитигэр баночкаларга рис, гречка кутаҥҥыт, маннык эмиэ онньуоххутун сөп. Ол таһынан тарбах былчыннарын эмиэ эрчийиэххэ наада. Тарбах былчыннарын сайыннарарбытыгар биһиэхэ наада суджок. Аришаҕа, миэхэ. Суджок маны аптекаҕа атыланар, любой аптекаттан атыылаһыаххытын сөп. Маннык былааны тутабыт илиибитигэр уонна кэпсээн айабыт. Арай биирдэ ёжик олорбут, кини наһаа сөтүөлүөн баҕарбыт, баран испит, баран испит, баран испит. Ыллыгынан барбыт. Иннигэр, кэннигэр, иннигэр, кэннигэр. Вот, тиийбит, сөтүөлээбит, сөтүөлээбит, сөтүөлээбит. Хараҥаран хаалбыт уонна дьиэлээбит төттөрү. Баран испит, баран испит, баран испит, баран испит. Ини курдук эмиэ бэйэҕит айаҥҥыт, кэпсээн айаҥҥыт эмиэ дьиэҕитигэр онньуоххутун сөп. Уонна бу суджокпут арыллар, боростуой буолбатах, иһигэр колечкалардаах. Ол колечкаларынан эмиэ онньуохпутун сөп. Бу тарбах эһэ. Бу тарбах эбэ. Бу тарбах аҕа. Бу тарбах и ийэ. Бу тарбах бу мин. Бу мин. Ини курдук эмиэ бэйэҕит оҕо тылын байытаҥҥыт да дьиэҕитигэр баар дьиэ кэргэҥҥитин эмиэ ийэ, аҕа, эбээ, эһээ диэн тылларга эмиэ үөрэтиэххитин сөп. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн, онтон күһүн туох барыта үлэтин саҕалыыр диэтэхпинэ бука алҕаһаабатым буолуо. Ол курдук Сахабыт сирин театрдара бэйэлэрин айар дьылларын утуу-субуу саҕалаан эрэллэр. Ол курдук Ньурба театра Сахабыт сирин үрдүнэн аатырыан аатырар, бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, үтүмэн элбэх көрөөччүлээх, олус диэн ситиһиилээх тыйаатыр буолар. Күһүн буолан Ньурба тыйаатыра эмиэ саҥа дьылын, айар дьылын саҕалаата. Быйыл көрөөччүлэри туох күүтэри уонна туох сонуннаах олороллоруй Ньурба театрын үлэһиттэрин биһиги бүгүн устуудьуйабытыгар ыҥырдыбыт. Ол курдук билсиэххэ Ньурба судаарыстыбаннай тыйаатырын администратора Любовь Парникова, Ньурба судаарыстыбаннай тыйаатырын артыыстара Мария Мигалкина, Уонна Саргылаан Третьяков үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт ыраах Ньурба улууһуттан биһиги биэриибитигэр ыалдьыт буолан кэлэн олороргутуттан үөрэбит. Бүгүҥҥү сарсыардааҕыт кырдьык даҕаны олус уратытык саҕаланна. Эһиги бука бары эппиппит курдук айар дьыл аҕаланна эһиэхэ күһүн буолла даҕаны сезон арыллар дии. Быйылгы айар дьылгыт хайдах саҕаланнай, тугу бэлэмнээн хайдах үлэлээн хамсаан эрэҕитий? Биһиги сезоммут бу балаҕан ыйын хүрбекис күнүгэр буолла открытиебыт. Хүрдээх дьоннорбут кэтиспиттэрэ биллэр көрөөччүлэрбит. Тобус толор хаалаҕа оонньоон Марба спектаклын көрдөрдүбүт. Саха Республикатын искусствотын деятелэ Юрий Макаров турорбут спектаклынан арыйдыбыт. Ону таһынан ону биһиэхэ быйыл Шепкин училищеатынан алтыс выпускниктарыттан түөрт оҕо кэлэн үлэлии хамсыы сылдьар. Саҥа артыыстар. Саҥа артыыстар. Аха. Олортон Алена Пономарева диэн биһиги народный артыскабыт Валентина Николаева сиэнэ кэллэ. Дьоттон көлүөнэни көлүөнү солбуйар диэн маны эттэхтэрэ дьэ. Онтон Ньурбалар былырыын сэтинньигэ наһаа үчүгэй сабыс саҥа тыйаатыр дьиэтигэр киирэн кэлбиккит уонна аныгы кэмҥэ барыта эппиэттиир буоллаҕа дьэ уонна репертуаргыт даҕаны кэҥээтэҕэ буолуо уонна бу артыыстар даҕаны көрөөччүлэр даҕаны сэргэхсийдэхтэрэ буолуо бу ааспыт айар дьыл хайдах ааспытай? Бу туох хаҥа сезоммутугар дьэ хаҥа театрбытын арыйдахпыт Ол иннинэ эмиэ тон туох саты фестивалын тэрийбиппит, хаҥа театрбытыгар туох баар хахахерин театрдара бары кэлэн кыттыын ылбыттара. Оны үлэбит көстүү оргуйатара. Маныаха харазы ото тутатына этиэххэ Казахстаҥа барарылар оҕотти. Аха. Чэ, бу билигин маҥнай Хабаровскай куоракка барбыт фестивальга, ол туһунан Саргылан кэпсиэҕэ. Ол кэннэ кэлэн бараммыт үргүлдьүттэн үргүлдьү диэбит курдук Казахстан Республикатыгар Кокшетау куоракка бэһис төгүлүн ыытыллар международнай таһымнаах улахан фестивальга кытта баран эрэбит. Саха Республикатын чиэһин көмүскүү биһиги Ньурба театрын артыыстара. Ол онно биһиги эмиэ бу Марба спектакльбитин оонньохпут. Оттон бу фестиваль уопсайынан искусство уонна театр тылынан, күүһүнэн араас норуоттары, омуктары биир санааҕа киллэрэр идеялаах, сыаллаах фестиваль буолар. Онно биһиги бу саха дьоно, кыракый театр дьоно биһиги сахалар баарбыт диэн бэйэбит тыллаах-өстөөх, бэйэбит туруорулаах бу литературнай күүстээх айымньыбытынан баран кыттан эрэрбититтэн наһаа диэн долгуйабыт. Оттон онно биллэрин курдук Юрий Макаров испиктээкиллэрэ наһаа маннык туох боростуой туруоруу кэллибит бардыбыт диэн буолбат. Ис хоһоонноох. Ис хоһоонноох барыта бэйэтэ философиялаах бу литератураны суруйааччы философията уонна режиссер философията мунньустан хас биирдии киһиэхэ хас биирдии норуокка туспа толкуй киллэриэхтээх. Хайаан даҕаны Казахстаҥҥа олох инники күөҥҥэ сылдьаргытыгар биһиги баҕарабыт. Онтон ол эрэннинэ Хабаровскай куоракка тиийэн бу Максим Кирович Аммосов үбүлүөйүгэр анаан туруорбут «Син биир буолбаат» диэн ааттаах испиктээги көрдөрөөрү сылдьаҕыт. Саргылан эн онно сүрүн оруолу толорор. Сүрүн оруолу. Баһаал сайыха тыл биэрэбит. Бу Дальневосточный фестиваль буолаары турар Хабаровскайга. Быйыл төрдүс төгүлүн ыытыллар. Онно Ньурба театра үһүс сырыытын кыттар. Вот, онно бу кытта баран иһэбит. Онно эппиэтинэстээх баҕайы спектакль. Баҕарабын. Сүрүн олуу биэрбиттэригэр долгуйбутум, соһуйбутум. Вот. Антон премьератын биһиги Хатырыкка оҥорбуппут. Максим Кирович Аммосов дойдутугар. Вот. Үчүгэй баада ааспыта, дьоннор эргээбиттэрэ. Вот аны бу Хабаровскайга баран көрдөрөн эрэбит диэн үөрэбин. Дьолох долгуйаҕа иһдьэргит буолу уонна Хабаровскай диэн улахан куорат буллаҕа дьэ уонна эппиккэ диэри атын да театрдар тиийэн көрдөрөллөрө буолу уонна эппиккэ диэри били ис иһиттэн били конкуренция нуччалыйдахха иһин биир баара буолуо дьэ ол да буолартан Ньурба театр олох били биир бастыҥ диэн ааттаатахпына бука диэн алҕаһаабатым буолуо уонна то бу саҥа айар дьылгыт саҕаланна көрөөччүлэри туох күүтэрий Оттон бу икки улахан фестивальга кыттан кэлэн бараммыт, алтынньы сэттис күнүгэр бу Моя история России музей бардьык комплекс Дьокуускайга онно эдэр режиссербут Маргарита Васильева туруорбут «Этиҥ» диэн спектакль көрдөрүөхтээхпит. Бу иммерсивный спектакль дьон кэлэн били хаамаһыдьан көрүөхтээх. Онно аха хаамаһыдьан ураты соҕус көстүүлээх спектакль. Хөп ол ону алтынньы сэттис күнүгэр Россия моя история музейный комплекска Дьокуускай олохтоохторун, ыалдьыттарын ыҥырыа этибит. Ити хаама сылдьан диэн олох интириэһиргээтим диэбит курдук. Хайдах ол аата? Ол аата туохтара площадкалара атын-атын буолар. Ону билимэн уларыйа сылдьан зрителлэр батыһа сылдьан көрөллөр. Аа, оччоҕуна артыыстар эмиэ бу көрөөччүлэри кытта тэбис-тэҥҥэ хаама Оннук тэбис-тэҥҥэ сылдьаллар. Диэн оротоһоҕус уонна Хаҥа икки спектакль туруохтаах детскай Һөҕүҥ диэн уонна Тафи диэн Алгыс Макаров туруора сылдьар уонна эдэр артыыскабыт Дом в окнами в поле диэн Вампилов туһугар эмиэ хаҥа спектакль туруохтаах. Ото уже сезоммутун хаҕалааммыт, биһиги көрөөччүлэрбитин күүтэбит. Ону Ньурба театрыгар Бүлүү бөлөхтөрү мунньуохпутун баарабыт. Ол эбэтэр Хунтаар, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү сылдьалларын сылдьаллар. Өссө кэлэн сылдьаллара буоллар. Уонна те Бүлүү диэки Бүлүү улуустарыгар биир саамай улахан театр буолар бэйэтэ эппиккэ диэри идэлээх уонна артыыстаргыт даҕаны барыта үөрэхтээх дьон буолаллар уонна кырдьык бу Дьокуускайга эрэ театр баар буолбатах буоллаҕа маннык улуустарга театр баара олус диэн көдьүүстээх дии саныыбын уонна оттон бу эдэр артыыстар кэлбиттэрэ наһаа үчүгэй эбит олус диэн үөрдүбүт биһиги ону истэн олороммут уонна ханнык баҕар улуустан ханнык баҕар төрүттээх киһини ылар буоллаххыт эбэтэр Ньурба эрэ буолуохтаах. Биһиэхэ араас улуус барыта бар. Ол курдук Маша. Мин холобура ыраах ийэ дьаҥыттан төрүттээх ийэ дьаҥыттан Мин орто холома эбээҕиттэн төрүттээхпин. Ыраах фото. Театрбыт онон олох араас. Муннуктан бары бар. Наһаа үчүгэй эбит Сөп, дьэ, күндү ыалдьыттарбыт, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ улахан махтал буоллун. Ньурба театра үүнэ, сайда, чэчирии, чэлгийэ турдун. Казахстаҥҥа, Хабаровскайга тиийэҥҥит Саха сирин чиэһин үрдүк таһымҥа көрдөрөөрүҥ. Уонна оттон элбэх айар үлэни баҕарабыт эһиэхэ. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги манан биэриибитин түмүктүүбүт. Күҥҥүт таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун, туппуккут тубустун, ыалдьар диэни билимэн, уоннуттан бука бары бу халлаан тымныытыгар халыннык таннан, ичигэстик сылдьан, доруобуйабыт бөҕөх буоларыгар баҕарабыт. Сырдыгы эрэ сыдьаайа сылдьыахха, аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолун.